Komið sæl og velkomin í 5. málefnaþátt okkar fyrir alþingiskosningarnar 2016. Í kvöld ætlum við að ræða auðlindir og umhverfismál. Umhverfismálin í brennidepli hér á landi sem annars staðar og margir þeirra skoðunar að þau skipti mestu þegar kemur að framtíðarsýn landa, en Alþingi hefur nú fullgilt Parísarsamninginn. Við tökum að venju saman fréttaskýringar málaflokka vikunnar og þær má finna á vef okkar ruv.is/x16. Já, og í kvöld beinum við kastljósinu að náttúruauðlundum og veltum fyrir okkur hvernig deila eigi út arði af þeim. Nýting og verndun náttúruauðlindanna eilífðar áskorun fyrir stjórnvöld. Eitt meginstefið í þeirri umræðu á þessu kjörtímabili að landsmenn njóti ekki nægilega þess arðs sem til dæmis sjávarútvegurinn, orkugeirinn og ferðaþjónustan skila. Til samans eru þessar náttúruauðlindir líklega svipað verðmætar og olíusjóðurinn í Noregi. En af hverju erum við þá ekki jafn rík og Norðmenn? Það að stórum hluta vegna þess að íslenska þjóðin nýtur ekki arðsins af náttúruauðlindum. Og þar held ég að hluti vandans sé hugarfarsvandi. Stjórnvöld hugsi of mikið störfin sem greinarnar skapa en of lítið verðmæti auðlindanna sjálfra. En hverju skila þær í beinum greiðslum til ríkissjóðs? Veiðigjöldin hafa lækkað úr nærri 13 milljörðum fiskveiðiárið 2011 til 12 í nærri 7,5 milljarð í ár og á næsta ári áætlað að heildarveiðigjöld dragist saman 40% og verði tæpir 5 milljarðar króna. Talsmenn útgerðarinnar benda á að fyrirtækin séu í alþjóðlegri samkeppni. Í fyrsta lagi þarf að líta á það hvað getur sjávarútveginn borið þegar við erum að horfa til þess að það eru sjávarútvegsfyrirtæki sem eru hryggjarstykkið í mörgum byggðarlögum á landsbyggðinni. Fyrirtæki sjávarútvegi eru eins fjölbreytt eins og þau eru mörg. Það þarf að skoða sérstaklega hvaða þanþol fyrirtækin hafa fyrir aukinni gjaldtöku. Bara með tillit til þessa að þetta séu lífæðar samfélagsins. Nokkrir stjórnmálaflokkar hafa það á stefnuskránni fyrir þessar alþingiskosningar að bjóða upp aflaheimildir eins og Færeyingar gerðu nýlega. Það eru skiptar skoðanir það hversu mikils virði veiðiheimildirnar eru og útgerðin nýtir sér það til þess að þrýsta niður veiðigjöld. Það stóri ókosturinn við veiðigjaldsleiðin. Það miklu betra frá þessu sjónarhóli að fara uppboðsleiðina vegna þess að þá myndi gjaldið sem að útgerðin greiðir byggjast á mati fyrirtækjanna sjálfra. Í fyrsta lagi færeyska uppboðið til þess að koma á fiskveiðistjórnarkerfi sem við höfum haft síðan 1984. Í öðru lagi hefur þetta ekki stuðlað að nýliðun eins og menn vonuðust til. Í þriðja lagi hefur þetta skilar tekjum til skamms tíma, hugsanlega auknum tekjum í ríkiskassan en ekki til lengri tíma. Í fjórða lagi þá hefur þetta ekki stuðlað að fjárfestingugreininu uppboð því að þetta eykur á skammtíma hugsun fremur en langtíma hugsun. Og síðan í 5. lagi hefur þetta ógna atvinnuöryggi fólk sem vinnur við útgerð og í vinnslu. En það eru fleiri greinar en sjávarútvegurinn sem blómstra. Búist við því að 1,7 milljónir ferðamanna komi til Íslands í ár og fjölgi þá nærri 40% frá því í fyrra. Á næsta ári verði þeir 2,2 milljónir sem fjölgun upp á nærri 27%. Arion banki telur ferðaþjónustuna nema 10% af vergri landsframleiðslu. Það 70 milljarðar. Beinar greiðslur af gistináttargjaldi eru hins vegar aðeins 400 milljónir króna og nú þarf að styrkja innviðina. Það bara staðreynd að vegakerfið að molna undan okkur og öryggi hreinlega verulega ábótavant. Og því miður staðreyndin svo að framlög til vegagerða hefur ekki verið minna sem hlutfall af vergri landsframleiðslu síðan árið 1953. Við verðum hreinlega að fara að taka okkur á í þessum málaflokki ef ekki á að fara illa. Stjórnvöld verði einnig að veita meira fé til uppbyggingar ferðamannastaða, laga stíga og bæta salernisaðstöðu. Og við erum í raun og veru öll sammála þessi verkefni. Þannig að hvað þennan þátt varðar að þá það næstu ríkisstjórnar að taka strax ákvarðanir og bara hefjast handa hreinlega. Landsvirkjun hefur greitt niður skuldir 107 milljarða króna frá árinu 2010 og fjárfest fyrir 80 milljarða á sama tíma. Arðgreiðslur hafa hins vegar staðið í stað en á því verður breyting. Og við erum innan nokkur ára að komast í þá stöðu að við þurfum ekki að lækka skuldina frekar og þá getum við aukið arðgreiðslurnar. Á sama tíma erum við endursemja við viðskiptavinni, fá inn viðskiptavinni sem borga hærra verð. Þetta á alltaf að vera grunnur af því að auka verulega greiðslu til eiganda fyrirtækisins.
Já, við sýnum ykkur aðra fréttaskýringu á fimmtudaginn þar sem að kannski sjónum verður frekar beint að umhverfismálum, loftslagsmálum og öðru slíku. En hingað eru komnir fulltrúar 5 flokka. Það er Björt Ólafsdóttir frá Bjartri framtíð, Jóna Sólveig Elínardóttir frá Viðreisn, Magnús Þór Hafsteinsson frá Flokki fólksins, Álfheiður Einarsdóttir frá Pírötum og síðan Svandís Svavarsdóttir sem er hér fyrir Vinstri græn. Velkomin öll sem. Takk. Verið velkomin. Við viljum byrja á að spyrja ykkur öll sömu spurningarinnar og biðjum ykkur svar sem er svona 60 sekúndur eða 1 mínúta. Og það er almennt, viljum við spyrja ykkur hver sé stefna ykkar flokks í umhverfismálum. Og byrjum hér frá vinstri til hægri, Björt Ólafsdóttir, Bjartri framtíð. Þú byrjar. Já, takk. Björt framtíð er umhverfis- og náttúruverndarflokkur. Við leggjum mikla áherslu á langtímahugsun umfram skammtímagróða og í allri okkar vinnu hugsum við almannahag og komandi kynslóðir. Umhverfisstefna og auðlindastefna Bjartar framtíðar er samtvinnuð. Það er út af því að þegar við erum að horfa á þetta tvennt, erum að nýta þetta tvennt, að þá þarf að vera þarna ákveðin jafnvægi á milli og það er galdurinn við það að nýta auðlindina. Eins og kom fram í innslöginni hjá okkur áðan, og þá er það á Íslandi auðvitað helst, endurnýjanlegan orkan, það er fiskurinn og það er náttúran sem að ferðamannaiðnaðurinn nýtir. Og markmiðin í auðlindamálum hjá okkur er að vera með virðisaukandi áherslur. Við eigum að auka virði þess sem við fáum í gegnum þessa geira, ekki með því að nýta meira, heldur með því að nýta betur. Og við verðum að fara vel með fyrir komandi kynslóðir og í því sambandi eigum við að hætta öllum stóriðjurekstri. Jóna Sólveig Elínardóttir frá Viðreisn, hver er ykkar stefna? Ég vil bara að byrja að fá að segja að ég er óskaplega þakklát fyrir að fá að koma inn í dag að tala þessi mál sem að standa mér persónulega dálítið nærri. Ég er alin upp austur í Mýrdal á sauðfjárbúinu Sólheimahjáleigu sem að stendur þarna undir eldstöðinni Kötlu. Og heima hjá mér þá lærði maður snemma að það skiptir rosalega miklu máli þegar maður er að nýta landið, að gera það með sjálfbærum hætti og huga á sama tíma að landvernd og landgræðslu. Það skiptir greiðlega miklu máli. Það má segja að sjálfbærni hafi verið svona kjarninn í mínu uppeldi. En sko, þegar maður hugsa sjálfbærni þá maður líka að hugsa langtíma hugsun. Maður verður að hugsa fram í tíman. Og ég er rosalega stolt að segja frá því að þannig er stefna Viðreisnar einmitt. Stefna Viðreisnar er mjög framsækin og metnaðarfull og hún byggir á því að það skuli greiða sanngjarnt afgjald fyrir aðgengi að bæði umhverfi og náttúruauðlindum. Á sama tíma þá tölum við líka fyrir fjölbreyttu og öflugu atvinnulífi og við leggjum mikla áherslu á að náttúran eigi alltaf að njóta vafans. Stoppaði hér, við tölum meira þetta Magnús Þór Hafsteinsson frá Flokki fólksins. Já, við hjá Flokki fólksins við leggjum áherslu á sjálfbærni og grænar áherslur í okkar umhverfisstefnu. Við teljum mikilvægt til að mynda að við Íslendingar hefjum strax að vinna okkar heimavinnu til að mynda varðandi Parísarsamkomulagið. Við erum gagnrýn til að mynda á olíuvinnslu á Drekasvæðinu. Við Íslendingar eigum að líta til þess að fara að draga úr brennslu á jarðefnaeldsneyti, horfa frekar til sólarorku, vindorku og vatnsorku. Þetta eru svona helstu atriðin. Síðan náttúrulega viljum við að sjálfsögðu tryggja það að hér sé vel gengið allar okkar náttúruauðlindir, en líka leggjum við mikla áherslu á eina auðlind sem er mannauðurinn, sem líka skiptir mjög miklu máli hér á Íslandi. Þess vegna förum við í þessa kosningabaráttu með mikla áherslu á það að við sem þjóð förum nú að passa betur upp á hvort annað og gætum að okkar, hvað ég var að segja, þeim sem hafa svona farið halloka núna eftir hrun, en það er löngum tími til að þeirra hluti verið réttur. Takk fyrir þetta, Álfheiður Einarsdóttir frá Pírötum. Já, við hjá Pírötum, við teljum að Ísland eigi að vera leiðandi meðal þjóða í umhverfismálum og teljum að Ísland og Íslendingar hafi allt til að bera til þess að það geti gengið eftir. Við viljum rafbílavæða Ísland og stofna þjóðgarð á miðhálendinu. Þetta eru svona kannski helstu atriðin úr umhverfisstefninu okkar, en okkur er líka mjög umhugað auðlindirnar okkar og við viljum að það sé alveg skýrt að þær séu í þjóðareign. Við viljum líka að það sé alveg klárt mál að þjóðin fái sinn sanngjarna arð af þessum auðlindum sínum. Nú öllum þessum markmiðum teljum við að verði fullnægt
með nýrri stjórnarskrá. Þar eru ákvæði bæði varðandi auðlindir og varðandi náttúruna sem kveða á að náttúran njóti vafans. Þarna er þetta alveg skýrt og þess vegna er það bjargföst trú Pírata að það besta sem Íslendingar geti gert bæði fyrir umhverfið og auðlindirnar, það er að samþykkja nýja stjórnarskrá. Og þá að lokum Svandís Svavarsdóttir, Vinstri grænum. Já, eins og nafn hreyfingarinnar ber með sér að þá erum við vinstri og græn og einu sinni var það þannig að það voru ekki margir að tala um umhverfismál en það hefur breyst alveg frá því að hreyfingin var stofnuð. Það sem að mér finnst kannski lýsa best okkar stefnu í umhverfismálum og í raunar í auðlindamálum er að við þurfum alltaf að gæta að því að við borðið það sem að ráðum er ráðið, það sem verið er að taka ákvarðanir, pössum við upp á það að hafa einn auðan stól og í þeim stól siti komandi kynslóðir. Vegna þess að ef við gleymum komandi kynslóðum, börnunum, barnabörnunum og svo framvegis og ekki bara hér á Íslandi heldur allan heim við borðið, þá förum við að taka vitlausar ákvarðanir. Loftslagsmálin eru auðvitað þarna kannski brýnust af verkefnum samtímans og ég held sem betur fer að þá eru þau á dagskrá núna. Þau voru ekkert á dagskrá fyrir 4 árum þegar ég stóð hérna sem þáverandi umhverfisráðherra. Þá var það ekki partur af áherslum í undirbúningi kosninga. Náttúruverndin er auðvitað hjartað að mörgu leyti í því sem við erum að gera. Arður til þjóðarinnar er kjarninn í sterku velferðarsamfélagi og raunverulegum jöfnuði. Og það er kannski nákvæmlega það sem við erum að tala um hér í kvöld, það er framtíðarmúsíkin. Já, heldur betur og það var nú mörg ykkar sem kom inn á loftslagsmálin, við ætlum einmitt að ræða þau og ræða þessum þennan Parísarsamning sem var líka komið inn á, Parísarsamning Sameinuðu þjóðanna sem var gerður í desember í fyrra og stjórnvöld hafa ákveðið að skrifa undir fyrir hönd Íslands. Ef við byrjum á þér, Jónas Sólveig, þið hjá Viðreisn, styðjið þau markmið sem að koma þar fram? Viljið þið að það verði dregið úr losun gróðurhúsalofttegunda hér á landi og hvernig á þá að fara að því? Já, absolutt, við styðjum það fullkomlega og við tölum ekki fyrir grænum sköttum. Við teljum að það sé mjög brýnt að leggja á græna skatta og jafnvel svona einhverja losunarkvóta eða slíkt og síðan er hægt að horfa til þessa að þú veist, þegar við erum farin að innheimta þessa grænu skatta að nota þá í ákveðnar mótvægisaðgerðir einmitt, til dæmis eins og að endurheimta votlendi, grafa ofan í skurði og annað. Þannig að já, við styðjum þessi markmið. Magnús, hvað með ykkur? Að sjálfsögðu. Við Íslendingar erum svo heppin að búa í ríku landi með mikið af náttúruauðlindum og margar þeirra eru sem sagt endurnýjanlegar og við verðum að nýta þær með sjálfbærum hætti. Þar er ég að tala um til að mynda vindorkuna, sólarorkuna, vatnsorkuna. Þannig að við höfum í raun og veru einstök tækifæri Íslendingar af því að við búum við svo góð skilyrði hér á Íslandi að einmitt að vinna að nýsköpun á þessum sviðum. Og fara og verða leiðandi jafnvel á heimsvísu í því að draga úr brennslu og jarðefnaeldsneyti og fara að nota orku sem er vistvæn. Þarna eigum við mikil sóknarfæri. En hvaða skilyrði eru það sem eru svona góð eins og þú nefnir sjálfur? Ég er að tala bara vindinn, vatnsorkuna, jafnvel sólarorkuna. Það eru miklar framfarir á öllum þessum sviðum innan tæknigeirans, eins og við erum farin að sjá. Við erum farin að sjá rafknúin skip hér á Íslandi og þannig að þarna eru ótal möguleikar sem við eigum að fara að nýta okkur og við eigum að leggja áherslu á einmitt þetta og nýsköpun á þessum sviðum því að þarna eigum við mikið að færa fólki sem býr við mikilli þekkingu og við eigum að nýta okkur þetta. Takk fyrir það, Björt. Hvað segir þið hjá Bjartri framtíð varðandi þessi mál? Já, við eigum svo sannarlega að uppfylla Parísarsamkomulagið og gott betur. Við getum það mjög vel á Íslandi þar sem að hlutfall endurnýjanlegrar orku er svo hátt sem raun ber vitni. Helsta leið fyrir okkur til þess að draga úr kolefnislosun er að hætta með mengandi stóriðjur. Það er stærsti hlutinn, eða 47% af því sem við losum út, kemur frá mengandi stóriðjum. Þegar þú segir hætta með mengandi stóriðju, getur þú útskýrt það aðeins betur? Já, ég veit ekki hversu skýrt það getur verið. Við í Bjartri framtíð viljum... Áttu við að loka álverum til að mynda? Við eigum að semja upp á nýtt við álver og við eigum að hætta, eða sem sagt, já, hvað vil ég að segja? Við getum látið orkusölusamninga við álver til dæmis renna út og með því mælum við. Elstu álverin hafi verið hér í 20-30 ár. Þau eru búin að fá sína fjárfestingu tilbaka og það er engin ástæða til þess að þau veri hér aldur og ævi. En Álfheiður hjá Pírötum, þið talið það líka að þið standið við þetta, en telur þú kannski að almenningur á Íslandi skilji hvað þetta snýst?
Já. Þetta eru óskaplega falleg markmið og að þess vilja allir standa að því að fullgilda Parísarsamninginn. En skilur fólk út á hvað þetta gengur? Já, ég hugsa það. Og við skulum ekki vanmeta fólki í landinu. Ég held að... Nei, þetta var nú alls ekki meint það. Nei, en já, ég held að flestir séu með það á hreinu. Því allir þurfa að leggja eitthvað að mörkum. Já, ég veit það. Og ég held að fólk viti það og geri sér grein fyrir því og sé til í það. En fólk hefur kannski ekki verið gert kleift hingað til að fá að taka þátt í því. Það til dæmis erfitt fyrir Íslendinga bara að endurvinna. Það erfitt fyrir Íslendinga að vera umhverfisvæna. Ég sjálf úr Suðurkjördæmi og unga fólkið þar kvartar sáran yfir verði á almenningssamgöngum. Það mikið af ungu fólki á Selfossi, þar sem ég bý, sem í námi á höfuðborgarsvæðinu og það hreinlega ódýrara fyrir þetta fólk að keyra á einkabílunum sínum, einn í hverjum bíl, yfir heiðina á hverjum einasta degi heldur að taka strætó. Þetta skilur fólk. Þannig að þú ert kannski að tala um að stjórnvöld að leggja eitthvað meira mörkum til þess að auðvitað fólki. Að samþykkja fallegan samning og skrifa undir samkomulag, en það annað að vinna að því að koma honum til framkvæmda. Ég held að stjórnvöld hér sem að skrifuðu fyrir okkar hönd undir Parísarsamkomulagið gerir sér enga grein fyrir því hvernig þeir ætla að komast þangað. Okkur finnst varlega í farið, flottur samningur. Við vitum hvernig það á að komast þangað, við erum með það í okkar stefnu og við erum að ræða núna enn ítarlegri loftslagsstefnu sem er mun róttækari heldur Parísarsamkomulagið. Þannig að Parísarsamkomulagið ekki nægilegt. Við eigum að vera metnaðarfyllri og við getum það vel. Svandís, það nú stundum sagt að þegar kemur að því að borga fyrir þessa hluti, því að þetta kostar jú pening, að þá þurfum menn að velja á milli, stundum hér á landi talað velja á milli atvinnuuppbyggingar annars vegar og umhverfisverndar hins vegar. Þið hafi nú meðal annars þinn flokkur verið gagnrýnt fyrir það, meðal annars út að bakka. Eru þið tilbúin að greiða þann kostnað sem til þar til þess að draga úr þessum áhrifum loftslagsbreytinga? Sko, það náttúrulega miklu dýrara á alla mælikvarða að gera ekkert í þessum málum og við fögnuðum því sérstaklega þegar að Parísarsamkomulagið var undirritað. Við höfum lagt fram tillögu til þingsins kolefnishlutlaust Ísland 2050. Það of langt inn í framtíðina til þess að vera okkar eina markmið og við þurfum að vera með fleiri markmið á þeirri leið. Ég tek undir það sem hér hefur verið sagt það sem að stjórnvöld þurfa að gera, en ég held að það sé afar mikilvægt að allir aðilar í samfélaginu, og þá ég að tala um vinnumarkaðinn, atvinnulífið, sveitarfélög, einstaklinga og svo framvegis, í raun og veru ættu allir að setja sér loftslagsmarkmið. Það ættu allir aðilar að koma að borðinu og setja sér sín loftslagsmarkmið með það markmiði að vera kolefnishlutlaus í fyllingu tímans og við eigum að gera betur heldur en markmiðin segja til í Parísarsamkomulaginu. Við eigum mikið á sóknarfærum sérstaklega í samgöngum. Það töluvert á sóknarfærum þar til að mynda með því að auka... allsherjar vitundarvakningu? Ég að tala um vitundarvakningu og líka ábyrgð stjórnvalda. Það verður að haldast í hendur og forustan verður auðvitað að vera að mörgu leyti frá stjórnvöldum en ekki síður frá atvinnulífinu. Ég held að það sé mikilvægt að beita grænum sköttum og jafnframt að styðja við almenningssamgöngur og því líkt, en það þarf líka að leiða það að það sé sjálfsagt markmið hjá öllum með metnað í íslensku samfélagi að vera með kafla loftslagsmarkmið í sinni stefnu. Takk fyrir það. Þið vildu fá að bregðast við hérna Björt og Jónas Sólveig. Já, ég vildi koma inn á þetta með samgöngunar og rafbílavæðingu íslenska flotans, ef við getum sagt sem svo. Það liggur í augum uppi að þetta eitthvað sem við eigum að gera og við getum gert það svo auðveldlega. En mér langar bara að hnykkja á því sem að ég nefndi með stóriðurnar út af því að þetta stærsta losunin sem við erum að sjá. Og þó að ýmsir vilja halda því fram að stóriðjustefnan sé ekki á dagskrá hjá einhverjum ákveðnum flokkum, þá það nú samt þannig að það nú bara 3 ár síðan að VG og Samfylking fóru í það að samþykkja það að láta byggja upp á Bakka kísilmálverksmiðju. Það eru 3-4 kísilmálver enn á lista og á biðlista, getum við sagt, með það að fara að taka til starfa bæði í Helguvík og Grundartanga. Þannig að þessu ekkert lokið nema við segjum stopp og það þarf að gera það og það ætlum við í Bjartri framtíð að gera. Já, mér langaði bara að segja að við hjá Viðreisn viljum auðvitað horfa fram á veginn og mér þykir svona pínlítið gamaldags eða úrelt að vera alltaf að tala um atvinnulífið og umhverfisverndarsinna sem einhverja andstæða póla.
Það hafa allir hagsmuni af því að hugsa sér vel umhverfið og að koma sér í veg fyrir frekari losun gróðurhúsalofttegunda. Og við tölum oft einmitt geirann eins og Björt gerir hérna út frá álverum, en tækifærin framundan þau ekkert endilega, og ég held að við séum flest meðvituð það, þau felast ekki endilega í uppbyggingu álvera, ekkert frekar heldur en þau felast í uppbyggingu á áburðarverksmiðjum, skiljiði. Það öllum ljóst. Og við verðum ég ætla að fá að klára. Við erum að hugsa hvernig við getum gert betur og það eru tækifæri til þess og við eigum að vera að horfa fram á við. Við eigum að vera að horfa á til dæmis bara tækifærin sem felast í því að byggja upp gagnaver, í nýtingu jarðvarma, í orkuskipti í samgöngum, gríðarlega mikilvægt mál. Allt þetta spennandi kostir sem við verðum að horfa til og við eigum að grípa tækifæri. Takk fyrir þetta. Við ætlum að fá að stoppa það margt af þessu sem við ætlum að ræða betur seinna og ég veit að við viljum mörg komast að, við ætlum samt að fá að skjóta inn einni spurningu. Það sem við viljum gera núna, því við munum halda áfram að sjálfsögðu að ræða loftslagsmálin, við ætlum að tala sem við ætlum að taka svo eins og hraðaspurningu. Það mikið búið að tala þjóðgarð á miðhálendi landsins, það að segja miðhálendisþjóðgarðinn, eins og þið þekkið vel. Styðjið þið hugmyndu miðhálendis þjóðgarð, það kannski að bera í bakkafullan lækinn að byrja á Svandísi en gera það samt. Já. Þess að taka annan rúmt en áðan. Já, takk fyrir það. Það nú meira en það að við styðjum það, því að þetta var eitt af okkar forgangsmálum. Akkurat, það var eitt af okkar forgangsmálum á yfirstandandi þingi að koma fram með þingsályktunartillögu stofnun miðhálendis þjóðgarðs og ég sit sérst í umhverfis- og samgöngunefnd þar sem þetta mál hefur verið til umfjöllunar og það hefur notið gríðarleg stuðnings og ætti auðvitað að vera afgreitt núna við þinglok vegna þess að ég heyri ekki betur heldur en vel flestir flokkar vilji miðhálendis þjóðgarð og meira að segja stuðningsmenn Sjálfstæðisflokksins hafa lýst því yfir að þeir telji það vænlegan kost. Það raunar einn flokkur sem ekki lýst því beinlínis yfir og það Framsóknarflokkurinn. En ekki stærðin sem vefst fyrir mönnum? Já, en það sko, þessi tillaga snýst það að fara yfir skilgreiningar og útmörk og svo framvegis en að sameinast hjarta Íslands í raun og veru. Að friða það fyrir framkvæmdum af því tagi sem að ógna líffræðilegri fjölbreytni. Takk fyrir að ég minna á þetta hraðaspurning Álfheiður frá Pírötum. Hvað segir þið varðandi miðhálendis þjóðgarð? Við styðjum það. Já, Magnús. Algjörlega. Hálendið er mjög verðmætt, við sjáum það bara núna eftir að þessi mikla aukning varði í komu ferðamanna til landsins. Ég var einmitt að hugsa þetta þegar ég var undirbúinn fyrir það með þátt og það rifjaðist alltaf upp fyrir mér myndskeiðið þið munið þegar þeir sprengdu fyrstu sprenginguna þegar þeir voru að búa til stíflustæði fyrir Kárahnjúkavirkjun. Þetta má aldrei gerast aftur. Þetta var skelfilegt. Hvað segir þið hjá Viðreisn? Sko, Viðreisn tala fyrir því að náttúran eigi alltaf að fá að njóta vafans og það er alveg ljóst að ósnortin náttúra getur verið gríðarlega mikil auðlind og ég meina við sjáum það að borgarbúar eru að koma hérna frá öllum heimsálfum til þess að fá að njóta þess að vera einn í... Já, en styðjið þið þessa hugmyndu miðhálendis þjóðgarð? Sko, ákvörðun miðhálendis þjóðgarð stór ákvörðun og ég held að sko, við ættum að horfa til þess hvernig aðrar þjóðir hafa gert þetta. Já, en styðjið þið það eða ekki? Þetta í rauninni mér alltaf svona svolítið skrítið að koma svona spurningar. Við styðjum það að þetta verði skoðað, kostur og gallar. Takk fyrir það. Björt frá Bjartur Handi. Já, við styðjum það svo sannarlega. Það er mikilvægt að við varðveitum þessi ósnortnu víðerni sem að 80% erlenda ferðamanna koma hingað til Íslands til þess að sjá. Þetta er mikil auðlind. Svandís sagði að stærðin vefst fyrir mönnum og það er alveg rétt. En það er út af því að þarna við og innan eru virkjanir sem að fólk er áfjáðum að fara í og það er þar sem að hnífurinn stendur í kúnni. En við í Bjartri framtíð viljum umfram allt vernda miðhálendið og hafa þjóðgarð þar. Já. Takk fyrir þetta. Við ætlum einmitt að fara að tala aðeins um þetta. Eitt mál sem þessu tengir sem er rammaáætlunin. Áætlun vernd og nýtingu landsvæða. Þetta hefur verið eitt af svona heitustu þrætu eplum stjórnmálana árabil. Mér langar að fá örstutt yfirlit stefnu ykkar flokka varðandi rammaáætlun. Kannski byrjum ég á þér, Álfheiður, frá Pírötum. Og spurningin kannski með þessari rammaáætlun endanlega búið að kveða úr það hvað eigi að vernda og hvað eigi að nýta? Já, í rauninni. Við erum mjög ánægð með þetta breytta ferli í sambandi við að ákveða hvar eigi að virkja og hvar eigi ekki að virkja og meta ólíka virkjanakosti. Það má bæta ferlið enn frekar þannig að verkefnisstjórnin sjálf sé enn sjálfstæðari og óháðari duttlungum stjórnvalda. Þeim var nú til dæmis sagt að flýta sér í sumar sem er kannski ekki til fyrirmyndar. En okkur finnst þetta faglega ferli sem þetta er komið í frábært og að niðurstöðu verkefnisstjórnarinnar skuli virða.
Nú þessi rammaáætlun sem búin að vera til umfjöllunar í þinginu, hún fer ekkert í gegnum þingið núna á þessu þingi. Svandís, við vitum nú svo sem ykkar skoðun á rammaáætlunin. Hvað finnst þér þessa stöðu sem málið í núna? Hún ekki alveg einföld. Rammaáætlun, lögin og rammaáætlun snýst ákveðin sameiginlegan skilning á því hvað málið snýst. Við stundum fólk vera að tala það eins og þetta sé samkomulag það hvað megi nýta og hvað megi virkja. Það ekki svo. Við í raun og veru að tala sameiginlegan skilning á verklaginu, á verkferlunum, hvernig við viljum gera þetta. Niðurstaðan sem að núna liggur fyrir þinginu að mörgu leyti mjög góð. Þarna mjög stór vatnasvið sem lagt til að fara í vernd, sem að stórir hópar náttúruverndarfólks hafa barist fyrir ára og áratuga skeið. En þarna líka svæði sem að þarf að mínu mati að skoða betur, þannig að það mun alltaf verða álitamál inn í umræðinu rammaáætlun. En ég sammála því sem hér sagt að þetta var gríðarlega mikil breyting í áttina að því að gera þetta faglegra og vera með sammála leikreglurnar, en vera ekki í raun og veru að taka slag í þinginu hvern einasta stað, hvern einasta foss og hvern einasta hver, en kjarni málsins þessi, það sem fer í nýtingaflokk eitthvað sem má skoða, ekki eitthvað sem á að virkja. Björt Ólafsdóttir í Bjartri framtíð. Þegar rætt hvaða landsvæði á að vernda eða nýta, þetta svona tilfinningaþrungin umræða. Þetta það, óneitanlega. Mjög. Hvar standið þið? Við með ferlinu rammaáætlun. Það mjög gott ferli sem að þarf að standa vörðum. Og við höfum séð það í þinginu að þetta ekkert einfalt mál og þar nýjustu vendingar þar voru meðal annars að reynt vera að slíta þetta ferli í sundur, taka út eða það voru uppi hugmyndir það hjá formanni atvinnuveganefndar að taka út virkjunarhlutann og bara geyma hitt, svo hægt var að fara að virkja, en þau voru ekki alveg sátti við að þurfti að fara að vernda svona mikið líka. Og svoleiðis gengur auðvitað ekki. Ef við ætlum að hafa rammaáætlun, þá þurfum við að virða ferlið út af því að þetta eins og jafnvægislá, það sem vegið og metið og reynt að finna ákveðið jafnvægi. En þetta samt þingsályktun sem lögð fyrir þingið og þingið má ekki bara verða einhver stimpilbúð á hana. Nei. En það óneitanlega mjög gerræðislegt að reyna að taka út virkjanakostina og setja þá allir í gang en segja svo, herri, en við getum ekki alveg virkað svona mikið út því við þurfum að fara að virkja svo, við getum ekki vernda svona mikið út því við þurfum að virkja meira. Það má alls ekki gerast með rammaáætlun, við þurfum að vanda okkur hvernig við komum fram við hana og við þurfum að vanda okkur hvernig við komum líka fram við verkefnastjórnum rammaáætlun. Því að þar mjög faglegir hópar sem að vinna og við þurfum að hvaða svo sem álit við höfum á því hvort á að vernda mikið eða virkja mikið. Takk fyrir þetta. Jóna Sólveig frá Viðreisn. Já, ég tek undir með þeim sem hafa talað að það þurfi að tryggja sjálfstæði þessara nefnda inn á þingi eða þessara þingnefnda, þessara nefnda. Stjórnmálamönnum hefur gengið mjög vel að koma svona ferlum á laggirnar en þeim hefur gengið illa að virða ferlana. Það alveg ljóst, samanber til dæmis bara íhlutun í rammaáætlun sem við erum að ræða hérna. Við hafa Viðreisn tölum fyrir því að það að treysta ferlinu, það að virða leikreglurnar, að það að treysta sérfræðingunum okkar. Stundum finnst mér eins og stjórnmálamenninni sé einhvern veginn átt að reyna að leita uppi einhverja svona átakapunkta og við hafa Viðreisn, við erum ekki alveg þar, við erum meira í að hugsa í lausnum og já, við erum á sama tíma markaðssinnar flokkur en við viljum að sjálfsögðu alltaf að náttúran fá að njóta af hans. Takk fyrir þetta, Magnús Þór, hvað stendur Flokkur fólksins? Já, ég vil taka undir með Svandísi hérna áðan þegar hún sagði það að þó að ákveðni kostir fara í nýtingaflokka þá ekki þar með sagt að ég virkja á. Það var einmitt þetta sem ég var að reyna að segja áðan þegar ég nefndi Kárahnjúka. Hlutinni breytast svo hratt, gildismat okkar breytist svo hratt. Ég ekki viss að Kárahnjúkar hefði farið í gegn í dag, þau hefði farið í gegn á sínum tíma. En ég treysti þessu ferli, ég hef einmitt verið að skoða það og mér sýnist að þessi vinna sem liggur hann á bakvið hafi verið mjög vönduð. Ég heldur ekki að segja það að við eigum ekki að virkja neitt. Hvað heldur hafi breyst síðan? Kárahnjúkum? Já. Ég vissi það að það land sem þar fór undir vatn, svo stórkostlega náttúra sem þar fór undir vatn, að hún hefði ekki verið látin, henni hefði ekki verið drekkt ef svo má segja, í dag. Vegna þess að núna höfum við bara séð hvað landið okkar mikils virði, hvað náttúran okkar mikils virði og allt sem við höfum að sýna og bjóða fram hér á Íslandi, hvað það mikils virði. Við sjáum náttúrulega öll ferðamannastrauminn til landsins. Þetta orðin okkar mesta auðlind. Og djástið í þessu öllu, það náttúrulega landið sjálft og náttúra þess.
Gildismat okkar hefur breyst. Við sjáum það náttúrulega líka að náttúruverndin sem slík, að hún orðin grunnur að algjörlega nýrri atvinnugrein. Þannig að allt í einu fólk farið að sjá að það beinlínis borgar sig innan gæsalappa að styðja við náttúruvernd. Og það viðsnúningur í raun og veru í því að líta á náttúruvernd sem einhvers konar sem leið til þess að forða náttúrunni frá hagkerfinu, meðan að hún þar með orðin þáttakandi í því, en leið auðvitað hjartað í náttúruvernd það að verja náttúrunnar vegna og fyrir komandi kynslóðir, og ég segi að tíminn vinnur alltaf með náttúruvernd. Þess vegna í sammála því sem að Magnús segir hér varðandi málinn fyrir austan á sínum tíma. Við ætlum að fara núna yfir í allt annað mál, við ætlum ekki að eyða restina af þættinum í það, en af því að þetta mjög umdeilt mál. Við erum að tala frumvarp iðnaðarráðherra sem búið að vera til umfjöllunar í þinginu raflínur á Bakka í Norðurþingi og síðan þessar nýjustu vendingar sem fréttir gærdagsins úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála vegna Kröflulínu 4 sem hefur nú breytt málinu töluvert. Svandís og Bjarti hafði opinberlega verið andvígar þessu í þinginu. Svandís, þú varst umhverfisráðherra þegar það í rauninni var tekin ákvörðun það að reisa þessa stóriðju á Bakka. Já, hefur þú breytt afstöðu, hvað hefur breyst? Segðu okkur örlítið frá þinni skoðun. Já, í raun og veru þá þarna að ræða allt aðra framkvæmd. Þetta allt annað mál sem þarna undir, þó að við höfum á sínum tíma hluti af þingflokki VG og hluti af ríkisstjórninni sem þá hafi stutt framkvæmdina á Bakka. Ég reyndi að gera það ekki sjálf, en það sem við erum núna að tala það sem núna að dagskrá, eru þessar raflínur. Og við erum ekki að tala það hvort að það eigi að vera raflínur eða ekki, því auðvitað þurfa að vera raflínur frá virkjun til fyrirtækisins. Það liggur auðvitað í augum uppi. En þarna eru uppi kærumál, því að samkvæmt lögum þá má kæra þegar framkvæmdaleyfi gefið út. Það gerði Landvernd og það gerði Fjöregg. Þau sem sagt kæra, og það í því ferli sem að við erum stödd þegar að iðnaðarráðherra kemur í raun og veru inn með frumvarp til að stöðva það ferli. En Svandís, þú ert umhverfisráðherra sjálf, þú segir það að hluti af þinglögnum hafi stutt orkufrekja stóriðju á Bakka, 2013, rétt fyrir kosningar. Það hljómar svolítið undarlega núna, það svo að fara einhvers konar baktjaldaleið af því að vera á móti þessari framkvæmd með því að leggja hart gegn þessu, að því að þetta eitthvað sem þið studduð á sínu tíma, þennan iðnað þar að segja. Já, en ég held að þú eigi nú að leyfa okkur að njóta bara sanngirni í þessum málum, vegna þess að við erum að tala það að það sé farið að lögum sem við sjálf höfum öll samþykkt, ekki bara VG, heldur líka Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur. Og hvaða lög ég að tala um? Lög mat á umhverfisáhrifum, lög Árósasamninginn, lög náttúruvernd, lög skipulag og svo framvegis, sem eru öll þessi lög sem að kærurnar byggja á að vísa til að hafi hugsanlega verið brotin eða gengið á svig við. Og hver niðurstaða kærunefndarinnar í gær? Hún sú að málið hafi farið á svig við skipulagslög, við náttúruverndarlög og við rannsóknarreglur stjórnsýslulaga. Þannig að við erum í raun og veru að tala um, það ekki svo ef maður styður einhverja framkvæmd, að maður megi þó gera athugasemdir við aðra framkvæmd sem henni tengd? Svandís, bara örstutt áður að fleiri komast að. Hvernig þetta að leysa þetta mál? Vegna það mikið í húfi. Það sannarlega mikið í húfi. Það eru miklir fjárhagslegir hagsmunir og sem að enginn efast og ég mun ekki draga að mér í því að horfast í augu við það. Hins vegar það þannig að við eigum að láta almenn lög gilda og núna staðan þannig að frumvarpið sem var til umræðu, umræðan hefur verið stöðvuð af forseta þingsins vegna úrskurðarins í gær og eftir því sem mér skilst að þá verið að skoða leiðir til þess að bregðast við þessari nýju stöðu. Þær leiðir eru ekki á borði þingmanna í augnablikinu, þær eru ekki á borði þingnefnda og svo framvegis þannig við vitum í raun og veru ekki hvert næsta skrefið en við vitum að listi þeirra mála sem við erum að klára fyrir þinglok styttist. Takk fyrir það. Við skulum fara og Viðreisn, hvað segir þið? Já sko, þetta auðvitað búið að vera lengi í vinnslu hjá gömlu flokkunum. Þetta var í vinnslu hjá fyrir ríkisstjórn, VG og Samfylkingu og búið að vera í vinnslu hjá núverandi ríkisstjórnarflokkum. Eru þessi gömlu flokkarnir sem þú kallar? Já. Það staðan þessi í dag, það verið að byggja verksmiðju, það búið að byggja virkjun, það búið að byggja virkjun, það búið að leggja milljarða af almannafé í þetta, en það ekki búið að hugsa dæmi til enda. Það einhvern veginn staðan. Og þetta einhvern veginn til marks finnst mér svona algjöran skort á framtíðarsýn og langtímahugsun hjá stjórnvöldum, bæði fyrirverandi og núverandi. Þið myndu fara allt öðruvísi að í Viðreisn? Já, ég myndi segja að það sé gríðarlega mikilvægt og það sem við sjáum að þessu máli að það rosalega mikilvægt og hefði þurft að taka og draga alla hlutaðeigandi, hagsmunaaðila,
umhverfisvita sinna draga alla að borðinu miklu fyrr, strax á fyrstu skrefum og þá, hefði kannski verið hægt að ná fyrir sátt á milli verndunar og nýtingarsjónarmiða og það þarf auðvitað að tryggja að umhverfissjónarmið séu samþætt inn í alla ákvarðanatöku, alveg frá fyrstu skrefum. Og hérna bara langtíma hugsun lykilatriði og hún var ekki viðhöfð. Það bara staðan. Björt, ég sá nú að þú hristir hausinn. Hvað gerur athugasemd þetta sem hún var að segja? Nei, ég ger engar athugasemd við þetta. Ég alveg sammála því. Þetta er fyrst og fremst leiðindamál. Og það sem hefur dunið okkur þingmönnum inn í þingsal að við höfum ekki, stjórnarliðar hafa sagt, við höfum ekki tíma til þess að gera þetta almennilega. Jú, þeir viðurkenna að þetta var hálfgert fúsk, þessi lagasetning sem átti að fara í gegn. Sértækt fúsk var að kalla. En það var svo mikið peningar og hagsmunir undir að þetta er bara samt að láta þetta ganga yfir. Og við bara í Bjartri framtíð tökum ekki þátt í þessu. Það er engin afsökun að hlutirnir hafa verið gerðir illa að við eigum þá bara einhvern veginn að halda því áfram. Það gengur ekkert upp. Og það sem hér þarf að gerast, af þessu þarf að læra. Og það hefði ekki verið neitt lærdómur dreginn af þessu máli ef að stjórnarandstaðan, og þá sérstaklega kannski, já, öll stjórnarandstaðan hefði staðið í lappirnar og sagt nei, hingað ekki lengra, þetta gengur ekki svona upp. Takk fyrir þetta. Við ætlum að reyna að komast við fleiri atriði. Ég veit ekki hvort að þið viljið, Magnús og Álfheiður, fá að segja kannski bara örstutt um þetta mál svo við getum haldið áfram. Ég hef nú bara hort á þetta mál sem leikmaður utanfrá, ég kem ekki úr orðafræði stjórnmálana. Ég vil bara segja það að mér finnst þetta mál með hreinum ólíkindum, að menn skuli í raun og veru láta taka sig svona í bólinu að þeir skuli ekki hafa vandað til verka. Við erum að tala um 2016. Takk. Álfheiður. Já, mér langar aðeins að segja, ég myndi kalla akkurat þetta svona, þetta svona myndbirting á þessari umhverfisvernd með undanþágum sem að við Íslendingar höfum svona stunda í gegnum árin eða stjórnvöld. Og það sem ég meina það að það ákveðin stefna. Svo kemur erlend stórfyrirtæki og ætlar að byggja kísilver á Bakka og þá bara undanþága. Þetta svona umhverfisstefnan hér, en við gerum undanþágu af því að atvinnulífið þarf þetta. Og svo kemur að því að allir ferlar við framkvæmdina og allur undirbúningur við framkvæmdina og það þarf að klára framkvæmdina. Að þá aftur á að fara að gera undanþágur frá ferlum, frá prinsippum og frá stefnum. Þú ert að segja þetta sé í rauninni skammtímahugsun. Einhverja rosaleg skammtímahugsun. Okkur finnst þetta, okkur mjög annt atvinnuuppbyggingu á landsbyggðinni. Og ef ég mætti ráða, þá hefði ég notað þessa peninga og ég hefði ljósleiðaravætt norðausturhornið. Akkur ekki 3 fasa rafmagn allt land? Í þessu máli allavega í þessu máli allavega enginn hér frá stjórnarflokkunum til þess að svara fyrir þetta, þannig að við komumst ekki lengra. Bara fjáraustur og tímaeyðsla. Umhverfisvernd með undanþágum. Já. Við ætlum að skipta kúrs. Ég ætlum að reyna að fá örstutt svar frá ykkur. Við skulum líta á þetta sem hraðaspurningu. Við erum aðeins að tala um fjölgun ferðamanna og spurningin er í rauninni einföld af því að það er mikið talað um álag á náttúruna í tengslu við fjölgun ferðamanna. Er nauðsynlegt að taka gjald af ferðamönnum eða gera aðrar ráðstafanir til að vernda náttúruna og við ætlum að byrja hérna með Björt. Umræðan gjaldtöku hefur verið, hvað ég segja, of fyrirferðarmikil í meira en 3 ár núna og á meðan hefur ekkert gerst í stefnu hvað varðar ferðamál, ferðamannastrauminn og ferðamannaiðnaðinn. En viljið þið taka gjald ekki? Nú er það þannig að ferðamenn, þetta okkar mesta gjaldeyrisskapandi grein og það koma hér inn peningar í formi gjaldeyristekna og skatta til þess að byggja upp ferðamannastaði. Hins vegar eigum við alveg að skoða það hvort að við eigum að jafna út virðisaukaskattstig, hvort við eigum að taka gjald af bílastöðum og ýmislegt svona, en þessi umræða á ekki, eins og hún hefur, að standa í vegi fyrir því að við gerum hlutina almennilega og við gerum það strax. Hvað viljið þið í Bjartri framtíð gera? Við viljum byggja upp ferðamannastaði, það þarf ekkert að bíða með það með endalausri umræðu það hvort það eigi að taka gjalda og hvernig eigi að gera það að ferðamönnum eða ekki. Þeir nú þegar koma með mikla peninga inn í samfélagið. En þannig að á meðan við erum einhvern veginn að reyna að finna út úr þessu, þá þetta að þvælast dálítið fyrir. Það er það sem ég er að segja. Það má hins vegar skoða auka gjöld og við getum alveg gert það bara í rólegheitunum á meðan við byggjum upp ferðamannastaði. Takk fyrir það. Förum yfir til Viðreisnar.
Já, ég hugsa að þetta fer saman framtíðarsýn í ferðamannamálum og hugsa hvernig við ætlum að hafa gjaldtöku og annað að ferðamönnum. Við teljum að ferðamenn séu tilbúnir að greiða fyrir að koma til landsins og horfa á náttúruperlur, greiða fyrir aðgang að náttúruperlum. Og við viljum skoða það. Greiða á hverjum stað eða greiða þegar þið koma til landsins? Já, við teljum að það séu mikil tækifæri fólkinu því til dæmis að taka aðgangseyri og jafnvel að taka gjald fyrir bílastæði. Það séu mikil tækifæri þar og þannig getur maður til dæmis fjármagnað uppbyggingu á ferðamannastöðunum sjálfum og jafnvel líka skilað ykkur til sveitafélagana. Það er líka mikilvægt að sveitafélagin fái sinn skerf af því að það er mikilvægt að tekjurnar skili sér þangað sem að kostnaðurinn verður til. Það skiptir gríðarlega miklu máli. Takk fyrir það, Magnús. Já, mér hefur eiginlega bara blöskrað að fylgjast með því hvernig stjórnvöld hafa verið að vandræðast með þetta mál núna árum saman. Mér finnst það mjög einfalt. Það á bara að leggja komugjöld á þá sem koma til landsins, hófleg komugjöld og skipta þeim fjármunum á milli ríkis og sveitafélaga og nota þá fjármunum síðan í uppbyggingu og innviðum ferðaþjónustu. Hvað eru hófleg komugjöld? Það er náttúrulega erfitt til að segja til það, kannski 2000 kall eitthvað svoleiðis. Hvað munar fólkum að borga 2000 krónur í komugjöld til að mynda af hverjum flugmiða eða ferðamanni sem er að koma til Íslands erlendis frá og ætlar að eyða hér í þá ferð kannski nokkur 100.000 krónur. Ég held að þetta væri eitthvað sem myndi skipta flesta mjög litlu máli og flestir væru bara glaðir að fá að borga. En núverandi stjórnvöld hafa talað um að þetta sé flókið í framkvæmd. Af hverju þarf það að vera flókið í framkvæmd? Ég bara sé það ekki. Mér finnst það bara mjög einfalt. En það kannski eitthvað sem ég sé ekki, ég veit ekki. Og eyrnamerkja þessa peninga til ríkis og sveitafélaga. Já, algjörlega. Mér finnst líka rosalega mikilvægt líka að hugsa um það hvernig við eigum að vernda, því við erum að tala hérna umhverfismál, hvernig við eigum að vernda Ísland sem áhugaverðan stað fyrir ferðamenn til þess að koma. Þess vegna erum við nákvæmlega að spyrja ykkur. Já. Höldum áfram, hvað segja Píratar? Já, Píratar samþykktu gistináttagjald og vilja að því sem skipt niður á milli ríkis og sveitafélaga. Það er hins vegar alveg ljóst að ríkið sem eignaraðili á öllu þessum náttúruperlum verður að sinna skyldum. Þú berð ákveðnar skyldur sem eignaraðili, umhugsun og vernd þeirra svæða sem þú berð ábyrgð á. Ég held hins vegar að við verðum að passa okkur í umræðu gjöld á ferðamenn og þess að ég held til dæmis að núna þegar að krónan er að styrkjast, það er orðið mjög dýrt að koma til Íslands sem ferðamaður. Og ég álít það í rauninni bara vera ákveðin ferðamannaskatt að þurfa að borga 2000 kall fyrir einn hamborgara. Já, takk fyrir það. Það langar mig bara að benda á í... Örstutt. Bara af því að hún talar að krónan er að fara upp, að nákvæmlega þess vegna höfum við verið að skoða myntráð. Einmitt, takk fyrir það, Svandís. Já, mér langar í fyrsta lagi kannski að bregðast við því sem kom fram hérna hjá Viðreisn að ég held að það væri alveg verulega lítið aðlaðandi yfirbragð á Íslandi ef við erum komið posa við hvert foss. Og ég held að það sé leið sem við höfum alls ekki að fara. Ég held að við þurfum að nálgast þetta með almennum hætti og VG hefur staðið fyrir því að við endurskoðum gistináttagjaldið, styrkjum það og skiptum því síðan milli ríkis og sveitafélaga, skoðum líka aðra þætti eins og til að mynda komugjöld hugsanlega á hluta af árinu. Mér finnst skipta máli þegar við erum að ráðstafa þessum peningum, að ráðstafum ekki bara í þá staði sem heita ferðamannastaðir, heldur ekki síður í viðkvæma staði sem eru viðkvæmir vegna verndargildis. Friðlýst svæði, þjóðgarða og önnur slík svæði. Takk fyrir það. Við ætlum að skipta kúrs aftur. Nú ætlum við að tala auðlindagjaldið eða veiðigjaldið og heyra svona ykkar afstöðu til þess. Við vitum það að veiðigjaldið hefur lækkað á sama tíma og sjávarútvegsfyrirtækin hafa verið að greiða út mikinn arð. Reyndar hafa síðan sjávarútvegsfyrirtækin líka kvartað undan því að þau eru að standa í alþjóðlegri samkeppni. En hver er afstaða ykkar til veiðigjalda? Eiga þau að vera hærri eða hver eiga þau yfir höfuð að vera? Og við erum svona byrja á þér, Magnús Þór Hafsteinsson, Flokki fólksins, sem hefur nú kynnt þér þessi máli gegnum tíðina, ekki satt? Já, þetta er ekki eins einfalt og það virðist vera á margan hátt. Færeyingar hafa verið að feta sig fram í þessum málum og svona gengið svolítið misjafnlega. Það er mjög áhugavert að stúdera þeirra reynslu. Það er kannski ónátt mál að fara út í hana hér. Við í Flokki fólksins erum fylgjandi því að aflaheimildir fari á uppboð að hluta til og tölum við það í okkar málefnaskrá. Hins vegar myndi ég persónulega vilja sjá síðan útfærsluna á þessu, hvernig þetta er gert. Því að útgerðarfyrirtæki þau standa misjafnlega og samkeppnisstaða milli útgerðarflokka og svo framvegis er misjöfn. Þannig að þetta er tiltölulega flókið mál í framkvæmd því við þurfum að gæta miklu fleiri hagsmunum heldur en bara það að innheimta einhvern ákveðinn skatt. Við þurfum líka að hugsa sjálfa greinina, við þurfum líka að hugsa byggðamál
Ertu þú að hólfa fyrirtæki niður eftir úthlutun? Já, ég hef verið að velta þessu ég sjálfur sér hef ekki neina patentlaust á þessu ennþá. Ef ég færi á þing og færi að fjalla þessu mála, þá myndi ég vilja fá að ræða þetta við kollega mína þar til að finna einhverjar útfærslur á þessu. Ég ekki með patentlausnina hér í dag, en uppboðsleið á veiðiheimildum að mörgu leyti, já, hún áhugaverð hugmynd og það vert að skoða hana og við höfum þetta í okkar stefnu. Hvað segir þið ekki Viðreisn? Já, eins og... Hver ykkar stefna í þessu mál? Já, eins og við höfum komið inn á, þá tölum við í Viðreisn fyrir því að sjávarútvegurinn eins og aðra greinar sem að nýta sameiginlegar auðlindir þjóðarinnar greiði fyrir aðganginn sanngjarnt afgjald og við höfum lagt til og tölum fyrir markaðslaust sem að við teljum að segja mjög vel til þess fallin að skapa sátt greinina, mjög þarfa sátt greinina. Það skiptir rosalega miklu máli vegna þess að sko... Aðeins að útskýra aðeins betur að markaðslausnin að hún skapi sáttina? Já, af því að sko með því að og ég held að það sé allir sammála það, útgerðin hlýtur líka að standa með okkur í því að skapa sátt það hversu mikið greinin á að greiða til samfélagsins. Það líka bara hagsmunamál fyrir þau af því að það skapa líka stöðuleika og stöðugan rekstrargrundvöll til framtíðar. Og við erum fullviss að þetta sé besta leiðin. Það að segja að setja ákveðin hlutfall kvótans á markað. Við höfum talað fyrir 3–8% á hverju ári að það fara á markað og þannig fáum við í rauninni eins gott verð og hægt fyrir kvótan. Og þannig skilar sér meira til þjóðarinnar fyrir afnotin af þessari sameiginlegu auðlind sem þjóðarinnar. Og eins og ég segi, ég alveg fullviss það að útgerðin hlýtur að sjá hag sinn í því. Hún hlýtur að sjá hag sinn í því að koma með okkur í þá vegferð að skapa þessa nauðsynlegu sátt greina sem að þarf að vera til þess að hún geti starfað bara og haft stöðugan rekstrargrundvöll. Það vil nú sennilega margir sjá sátt þessa grein. Álfheiður, hvað segið þið hjá Pírötum? Hver ykkar afstaða? Já, við erum með mjög greinagóða stefnu sjávarútveginn. Við viljum að veiðiheimildirnar fari á uppboð. Við teljum það bara sjálfsagt að útgerðirnar greiði fyrir þennan einkarétt að fiskiauðlindinni okkar sem við eigum saman og teljum að það sé í rauninni besta aðferðin að setja veiðiheimildirnar á uppboð. Ekki hrifin af auðlindagjaldinu eins og það útfært í dag, en það er mjög einkennilegt. Það ekkert langt síðan að það var verið að koma frá Fiskistofu auðlindagjöld fyrir síðasta fiskveiðiár og það eru engar forsendur, engin rökstuðningur. Maður fær bara svona upphæðina og maður veit ekki neitt. Þannig að þetta allt mjög skrítið. Þarna yrði í rauninni veiðigjaldið þá markaðstengt og í rauninni stýrt af útgerðinni sjálfri hvað hún greiðir fyrir heimildirnar. Myndi þá að endanum skila meiri í ríkissjóð heldur en gerist nú? Það fer eftir því. Sjáu þið til dæmis eins og núna frá hruni þegar að krónan búin að vera svona veik. Þá hefur útgerðinni eða útflutningnum aflaverðmætið miklu meira. Þannig að þá gerum við ráð fyrir að útgerðin sé aflögufærari og við gengum mjög vel núna síðustu 8 ár. Þannig að þeir myndu þá greiða meira. En tökum svo bara til dæmis eins og 2007 þegar að krónan bara í botni ofsalega sterk, þá gengur útgerðinni ekkert rosalega vel. Takk, og þá myndi hún borga miklu minna. Við ætlum að halda áfram. Hvað segir Magnús Östu? Nei, við megum ekki gleyma því að útgerðin hefur gengið vel á undanfarnum árum. Hún hefur verið að greiða niður skuldir, hún hefur líka verið að fara út í nýfjárfestingar til að mynda í skipum og búnaði og það er mjög mikilvægt líka. Við megum náttúrulega ekki drepa atvinnuveginn. Við verðum að hugsa það að hann verður líka að fá að viðhalda sjálfum sér og menn verða að hafa svigrúm til nýfjárfestingar. En það enginn að tala að drepa útveginn. Alveg sammála því, þetta mjög mikilvægur atvinnuvegur. Ég ætla að fara yfir til Svandísar. Já, veiðigjöldin voru náttúrulega hækkuð töluvert á síðasta kjörtímabili og síðan voru þau tekið niður. Það var eitt af fyrstu verkefnum núverandi ríkisstjórnar var að gera það og var í raun og veru þar með að styrkja þessa atvinnugrein sem hafði nú töluvert fyrir og við vitum að þarna verið að í raun og veru safna töluverið fé á fáar hendur. Og þetta kannski sá vettvangur sem skapar einna mestan pirring í íslensku samfélagi. Það það að við skulum vera beinlínis með kerfislæga mismunun í kringum eina atvinnugrein. Þetta tengist umræðinu 2 þjóðir í landinu og svo framvegis að við séum í raun og veru, og það sem afhjúpaðist í Panama-skjölunum líka, að það eru einhverjir sem spila eftir einhverjum öðrum reglum heldur en allur almenningur. Þannig að það skiptir öllu máli að ná einhvers konar sátt í greininni og ég held að sú sátt finnist ekki öðruvísi heldur en með þjóðfundum. Vegna þess að það gengur ekki lengur
hvorki í landbúnaði né í sjávarútvegi, að við höldum áfram einhvers konar samningafundum milli stjórnmálanna og viðkomandi hagsmunaaðila fyrir luktum dyrum til þess að komast að niðurstöðu skipulag svona stórra greina, vegna þess að þessi kerfi eru börn síns tíma. Þessi kerfi eru sett í gang áður en að ferðaþjónustan varð sterk, áður en að nýsköpun og eitthvað annað skapandi greinar og svo framvegis urðu atvinnugreinar sem tóku til sín miklu stærri skerf. Þannig við þurfum að opna þetta samtal og ég segi það þarf í raun og veru að koma þjóðinni allri að borðina því það er svo mikil tortryggni í því hvernig við viljum gera þetta. Svo vil ég segja að því hér er verið að tala uppboð á aflaheimildum, mér finnst markmiðin vera aðalmálið. Við viljum arðinn af auðlindinni til þjóðarinnar, við viljum sjálfbæra nýtingu auðlindarinnar og við viljum gæta byggðasjónarmiðum. Ef við segjum bara heimildirnar á markað, þá erum við ekki að gera neitt fyrir Þorlákshöfn, þá erum við ekki að gera neitt fyrir Djúpavog, þá erum við ekki að gæta að þessum sjónarmiðum að við viljum hafa byggð í landinu. Þannig að uppboðsleiðin getur verið partur af lausninni en aldrei ein. Mér langar að segja varðandi þetta, af því að út af þessum kerfislæga vanda, bara örstutt, það er annað stór galli á núverandi stjórn fiskveiða sem að uppboð á veiðiheimildum myndi lagfæra og það er þetta ójafnræði. Það myndi allir hafa rétt á því að bjóða í. En hvernig myndir stóru fyrirtækin þá? Ég ætla að komast aðeins að með þetta. Sko, varðandi veiðigjöldin, nú höfum við séð að þau hafa lækkað sem svarar þeim arði sem eigendur útgerðarinnar, stærstu fyrirtækjanna, hafa verið að greiða sjálfur sér í vasann. Þannig að það er alveg á hreinu að útgerðin getur borgað hærri veiðigjöld. Hér var sagt áðan, útgerðin hlýtur að sjá hag sinn í því að greiða eðlilegt gjald. Það er ekki svoleiðis. Ef það væri þannig, þá myndu þeir ekki æmt á skrænta í hvert skipti sem að tilraunir hafi verið gerðar með það að hækka veiðigjöld. En það hefur reyndar aldrei gerst núna á þessu kjörtímabili, þau hafa bara verið lækkuð. Við í Bjartri framtíð, við viljum bjóða upp nýjar veiðiheimildir til þess að byrja með. Til dæmis hafi verið fullkomið tækifæri til þess að taka makrílinn sem ekki var í aflaheimildum og bjóða hann upp út af því að það var enginn með söguna á að hafa nýtt hana. Þarna var einstakt tækifæri til þess að prófa þetta kerfi og til þess að útfæra það og til þess að tvíka það til. Og þetta var ekki gert núna á kjörtímabilinu. Svo er nefnt hér að það séu markmið sem að þurfi að vera þarna undir og eitt í því séu byggðamál. Við í Bjartri framtíð höfum sagt það og sjáum það að það hefur aldrei gengið eftir í þessu fiskveiðistjórnarkerfi að reyna að redda byggðamálum með því að henda í fólki kvóta. Þorlákshöfn er nú þegar það er allt í vaski þar út af því að þetta kerfi gengur ekki nógu vel upp. Að fólksflóttinn sé til staðar hvort þið er. Hvað segirðu? Að fólksflóttinn sé til staðar hvort þið er. Nei, það er ekki fólksflóttinn, kvótinn er bara tekin í burtu, þannig að við náum aldrei að uppfylla þessi markmið byggðarmál með því að útdeila kvóta svona. Takk fyrir að leyfa Jónu Sólveig aðeins að bregðast við. Já, mér finnst bara einhvern veginn, nú er farið í að ræða það sem hefur verið og gallan á því. Við viljum auðvitað, eins og hann kom inn á það, sjávarútvegurinn er gríðarlega sterkur og við viljum halda honum þannig. Hins vegar við höfum talað fyrir þessum kerfisbreytingum sem að felast í þessari markaðslausn. Og mér finnst gaman að Svandís kom inn á landbúnaðarmálin og ég held að það sé samstaða bæði í sjávarútvegs en líka í landbúnaðarmálum fyrir að betrumbæta kerfin. Og ég held að það séu gríðarlega mikil tækifæri í því og ég held að við eigum að reyna að hefja okkur líka upp fyrir þetta hundagsstagl endalausa. Og við eigum að reyna að fara og hugsa svolítið tækifærin, sér í lagi í landbúnaði. Hugsa ykkur ef nú erum við að tala umhverfismál og það er svo rakið að tengja umhverfismál og auðlindamál við landbúnaðarmáli. Það er svo rosalega mikil tækifæri þar. Við eigum til dæmis að stíla miklu meira inn á ferðamenn og við eigum að gera bændum miklu auðveldara að skipta yfir í lífræna framleiðslu, talandi umhverfið. Við ætlum að fara örstutt í lokin að reyna að ræða þessum landbúnaðarmál. Mér langar til að reyna einhvern veginn að koma umræðinni fram hjá búvörusamningum sem hafa verið dálítið mikið í umræðunni. Mér langar eiginlega til að fá ykkar svör við því, nú hlærðu, en mér langar til að fá ykkar svör við því að það stundu talað um að landbúnaður hafi eitthvað sérstakann tilgang. Það stundu talað um fæðusjónarmið, það stundu talað um að halda byggð í landinu.
ykkar sýn á landbúnaði í landinu? Til hvers hann? Þú mátt gaman að segja frá því að þú ert með mitt bróðinn, formaður ungra bænda, sem reyndar í framboði fyrir Framsókn á Suðurlandi, en þið þekkið þetta vel í þinni fjölskyldu? Við þekkjum þetta mjög vel og ég sé ekkert um að tækja þann landbúnað og það er svo gaman, ég held að íslensku landbúnaður, hann hefur aldrei, og ég fullir að hann hefur aldrei staðið frammi fyrir viðlíka tækifærum eins og í dag. Við erum að tala að í dag að koma hérna, þið voru að koma inn á áðan, 2,2 milljónir á næsta ári af ferðamönnum og auðvitað eigum að grípa gæsina og við eigum að reyna að markaðsetja vörurnar okkar miklu meira til ferðamanna. En megum við spyrja það einnar spurningar, af því þú ert ekki komin á þing. Nei. Hefðir þú samþykkt búvörusamninginn sem var til atkvæðagreiðslu nýlega í þinginu? Nei, ég hefði ekki gert það, ekki í þeirri mynd sem hann er. Hefur þú greitt atkvæði gegn hann? Já. Ég hefði gert það, en má ég aðeins halda áfram, af því að ég verð svo spennt, af því að þetta stendur mér svo nærri. Hérna við eigum við eigum að hvetja bændur til dáða. Við eigum að styðja og við eigum að auka frelsið þeirra, við eigum að auka frelsið bænda til þess að framleiða það sem að þeir vilja framleiða. Og það gerum við með því að hjálpa þeim að nýta þau tækifæri sem að felast til dæmis í þessari auknum fjölda ferðamanna og líka með að auðvelda það að breyta yfir í lífræna framleiðslu. Það er allt of flókið í dag. Ég verð að fá stoppaði til að henni komist að Björt. Þið voru nú eini flokkurinn sem greiddu atkvæði gegn búvörusamningnum. Ég ætla samt að reyna að fá þið til að tala sem minnst þá og meira svona sýn á landbúnaðinn í heild sinni. Hvað segir þið? Já, það er nú bara auðvelt að tvinna það saman. Við vorum á móti búvörusamningnum út af því að okkur fannst hann ekki nógu góður fyrir neytendur, fyrir skattgreiðendur og ekki síst fyrir bændur. Þetta er ekki góður samningur fyrir mjólkuriðnaðinn eða sauðfjárbændur. Alls ekki. Og það veit fólk eins og ég og sessunautum minn sem hefur verið alin upp á fjárbúi að bændur verða ekki feitir af því að reka lítil fjárbú. Alls ekki. Og þetta kerfi, þessi samningar voru ekki með neinar róttækar breytingar í þá átt. Og það gengur auðvitað ekki. Ég sammála því að það þarf að beina stuðningi í annan farveg. Það á ekki að vera þannig að þú fái bara styrk frá ríkinu annarkvort þú ætlar að rækta kindur eða framleiða mjólk. Eða þá, hérna... Svo stutt eftir að þættinu, bara örstutt jarðræktarstuðningar þurfa að vera miklu víðtækari og fólk þarf að fá að ráða því hvað það vill rækta. Magnús Þór. Og vinna. Já, þegar fólk að tala bakgrunn sinn, þá ég nú að hálfu uppalinn í sveit og menntaður búfræðingur meðal annars. Ég mikill stuðningsmaður íslensks landbúnaðar og tel að hann skipti gríðarlega miklu máli fyrir okkur sem þjóð bæði menningarlega, byggðarlega og ekki síst heldur kannski líka í tengslu við okkar nýju atvinnugrein sem ferðaþjónustan. Þar skiptir landbúnaðurinn mjög miklu máli. Hér hafa talað fjölda ferðamanna og þeir þurfa náttúrulega mat og annað þar. Þarna eru mikil sóknarfæri. Ísland, þetta hreina, fallega land sem við eigum, hefur náttúrulega einstök tækifæri til að framleiða frábærar afurðir og það erum við að gera í dag og við erum að halda því áfram. Og ég myndi til að mynda í framtíðinni miklu frekar sjá að við greiddum niður raforku til að mynda við garðyrkjubænda til að framleiða grænmeti og ávöxt og annað heldur en að greiða niður raforku til stóriðju, mengandi stóriðju, af því við byrjuðum þennan þátt á því að tala umhverfismál. En landbúnaður, hann á minn stuðning. Álfheiður. Já, okkur Píratum þykir mjög vænt bændur og við viljum bara meira frelsi þeim til handa. Við viljum fá að verðlauna þá fyrir endurheimt votlendis sem dæmi, sem stórt umhverfismál. Við viljum líka fá að verðlauna þá fyrir umhverfisvæna framleiðslu og okkur þætti mjög vænt að sjá garðyrkjubændur njóta sömu kjara og stóriðjan þegar kemur að orku. Svandís, lokaorðin verða þín. Já, takk fyrir það. Við erum vinir íslensks landbúnaðar og við teljum líka að landbúnaðurinn eigi að vera í sátt við umhverfi og náttúru og þess vegna teljum við að það þurfi að endurskoða samninginn á grundvelli endurskoðunar ákvæðisins og það þurfi þá sérstaklega að þyngja pundið í umhverfissjónarmiðum. En svo vil ég segja alveg að lokum að auðlindamálin og umhverfismálin eru náttúrulega kjarninn í því hvernig við viljum sjá íslenskt samfélag þróast og vaxa. Þá viljum við góðkynja vöxt en ekki illkynja eins og við sáum 2007. Þetta verða að vera loka orðin í þessum þættum umhverfis og auðlindamál. Ég vissum að þið náðu öll að segja allt það sem þið vildu segja þessi mál. En þakka ykkur kærlega fyrir komuna í þennan þátt. Takk. En þessu þá lokið hjá okkur þessum þætti. Þessi næstina málefnaþáttur er á dagskrá á fimmtudaginn sama efni en þá eru það fulltrúar annarra flokka og þá eru það 6 flokkar sem eru hérna. Já, við minnum aftur á kosningavefinn okkar ruf.is/x16 þar sem finna má alla umfjöllun okkar kosningarnar. Og við ætlum líka að minna á forystusætið strax að loknum 10 fréttum hér á eftir en það þessu sinni að Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins sem er gestur. Þannig stökkum við ykkur bara fyrir samfylgdina í kvöld. Verið sæl. Verið sæl. Gott kvöld.
kvöld. Þá er að hefjast seinni umræðuþáttur RÚV umhverfismál og auðlindir. Hér undir eru stórir málaflokkar sem skipta miklu framtíð lands og þjóðar og því mikilvægt að skýra hvar átakalínur liggja milli flokka. Við tökum að venju saman fréttaskýringar málaflokka vikunnar og þær má finna á vef okkar ruv.is/x16. Á þriðjudag var kastljósinu beint að náttúruauðlindum og því hvernig deila eigi út arði af þeim. Í kvöld byrjum við hins vegar á öðrum umhverfismálum. Ísland fullgilti Parísarsamkomulagið í haust og skuldbatt sig þar með til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda 40% fyrir árið 2030 miðað við árið 1990. En þar með málinu ekki lokið. Það vantar stefnu hversu mikið og hvenær skuli draga úr losun gróðurhúsalofttegunda hér á landi og þetta tengist hafinu vegna þess að það súrnar með aukinni losun koltvísýrings. Hafið örugglega stærsta áskorun Íslendinga í umhverfismáli vegna þess að þar býr náttúrulega okkar framtíð eins og með náttúrunni hér á landi og til að geta beitt sér á alþjóðavettvangi þá verða íslensk stjórnvöld að mynda sér skýra trúverðuga stefnu hvernig við bregðumst við heima með því að draga úr losun en þess að annars erum við bara ekki gjaldgengi alþjóðlegri umræðum. En hverjir eru það sem menga? Þar fer fremst stóriðjan og annar iðnaður og fyrirtæki með efnanotkun sem losa 45%. Samgöngur losa næstmest 17%, ásamt landbúnaði 16% og fiskveiðum 10%. Þótt að hljómi undarlega má segja að ferðaþjónustan sé einnig mengandi iðnaður og á hálendinu takast á ýmiss konar hagsmunir. Hugmyndir hálendisþjóðgarð hafa hlotið hljómgrunn víða. Landsnet vill hins vegar leggja raflínu yfir Sprengisand til að treysta dreifikerfið. Ferðaþjónustan leggst gegn því. Já, það nú einu sinni þannig að hálendið okkar mjög sérstakt og þetta í raun og veru gæði og þetta eign sem við eigum, þetta eru víðerni sem við eigum sem fyrirfinnast ekki annar staðar. Og það auðvitað ofboðslega mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því virði sem í því felst. Og þess vegna til að mynda með því að setja upp hálendisþjóðgarð að þá værum við að ná að halda heilstætt utan svæðið og byggja svæðið upp til langs tíma með þessa heildarsýn í fyrirrúmi. Þarna eru þó fyrir virkjanir og lón og Landsvirkjun hefur áform að nýta ýmsa kosti þar betur. En fer þetta saman? Við teljum að umhverfisvernd og orkuvinnsla geti farið vel saman og við höfum séð það bara í fortíðinni að þá umfangsmikil orkuvinnsla á Íslandi sem hefur upp á hálendinu og við erum kannski fyrst og fremst að tala að nýta þau mannvirki sem nú þegar eru þar, lónin sem eru þar, nýta þau betur þannig að þau verkefni sem við erum að skoða eru flest þannig að þau hafa mjög takmörkuð umhverfisáhrif. Já, með stofnun hálendisþjóðgarðs þá náum við að koma á stýringu, skipulagi og vernd á þessu mikilvæga svæði fyrir íslenska ferðaþjónustu, fyrir Íslendinga sjálfa og skapa okkur þann sess meðal þjóða, við eigum þennan stóra þjóðgarð. Og það skapa líka tækifæri til að taka gjald af ferðamönnum vegna þess að þessi þjóðgarður hann kostar og við verðum að fá tekjur af ferðamönnum sem geta greitt reksturinn. En verkefnin á sviði umhverfismála snúa ekki bara að stjórnvöldum. Almenningur hvattur til að draga úr matarsóun og flokka sorp og almennt velja umhverfisvæna kosti í stað mengandi í hinu daglega lífi. Hver Íslendingur hendur 2 kílóum af nýtilegum mat á mánuði samkvæmt nýrri könnun Umhverfisstofnunar. Samtals henda íslenskar fjölskyldur 7.700 tonnum af mat á ári samkvæmt sömu könnun en niðurstöðurnar voru birtar í síðasta mánuði. Umhverfismálin krefjast langtímahugsunar, líka á sviði stjórnmálanna. Rammaáætlun, sem áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, stöðugt þrætuepli stjórnmálanna, gott væri að draga úr þeim deilum. Forstjóri Landsvirkjunar kallar eftir slíku. Það mikilvægasta stjórnvöld getur gert fyrir okkur að skapa breiða sátt orkuvinnslu og umhverfisvernd sem við teljum að geti alveg farið saman ef vandað til verka og helst að skapa sátt sem að byggir á því að hún lifi ríkisstjórnir. Þannig að við séum ekki að fá nýja stefnu þegar ný ríkisstjórn kemur. Við sjáum aðra þjóðir gera þetta sín mikilvægastu mál að ná breiðri sátt þetta mikilvæga verkefni hvernig viljum við nýta þessa dýrmætu auðlind. Já, skapa
skapa sátt umhverfismálin sem lifir af ríkisstjórnir. Við skulum sjá hvort við náum að ræða þessi mál í dag. Við skulum byrja því að kynna ykkur. Hér Sigurður Ingi Jóhannsson frá Framsóknarflokki, Sigríður Andersen frá Sjálfstæðisflokki, Guðmundur Þorleifsson frá Íslensku þjóðfylkingunni, Þorsteinn Bergsson frá Alþýðufylkingunni, Eva Baldursdóttir frá Samfylkingu og Sigurjón Þórðarson frá Dögun. Verið velkomin. Takk. Okkur langar að byrja á svona mínútuspurningu þannig að við fáum ykkur öll inn í umræðina og þá var heilmikið talað hér hálendisþjóðgarð og ýmsar hliðar hans í skýringunni á undan. Okkur langar að spyrja ykkur bara hvort ykkar flokkur styðji slíka hugmynd og hvað það feli í sér. Hvað var það bara verndun og nýtingu og ef ekki, hvers vegna ekki? Við byrjum á Þorsteini Bergsyni, Alþýðufylkingunni. Já, við styðjum hugmyndir hálendisþjóðgarð og teljum þær góðar gjaldaverðar og hefur reyndar betur mátt vera komnar fram fyrr. Nú það yrði væntanlega skipuleggjað slíkan þjóðgarð á svipaðan hátt og aðrir þjóðgarðar eru skipulegir í dag. Það þýðir að hefðbundnar nytjar eru leyfðar innan þjóðgarðsins en ég myndi ekki mæla með því að raflínur yrðu þar nema í jörð þá. Það er svo spurning hvernig á að leysa mál í kringum þær virkjanir sem þegar eru inn á þessu svæði sem væntanlega er gert að þjóðgarði. Við Kárahnjúkavirkjun tókum menn einfaldlega sneið úr þjóðgarðinum og skildu eftir virkjunina. Ég efast að það yrði gert í þessu tilfelli. Það er líka eitt sem er ákaflega mikilvægt að minna á þessu sambandi og að allar hugmyndir sölu landsvirkjunar eru gjörsamlega út í hött og myndu eyðileggja og spilla fyrir þessu ferli alveg stórlega. Takk fyrir þetta. Eva, þið í Samfylkingunni, styðjið þið hálendisþjóðgarð og hvað þýðir það í ykkar huga þá með tilliti til nýtingar og verndunar? Já, við styðjum þjóðgarð á Miðhálendinu og við vorum fyrsti flokkurinn sem lýsti yfir stuðningi við það mál á sínum tíma en 27 samtök hafa tekið sér saman þessa hugmynd og þetta er mjög spennandi hugmynd að mörgu leyti varðandi náttúruna okkar og ferðaþjónustuna. Varðandi þær virkjanir sem fyrir eru, þá sjáum við ekki fram á það að við færum að rífa upp neinar virkjanir sem þar fyrir eru. Það eru auðvitað spurning með þá nýtingarkosti sem eru þá upp á hálendinu núna, sem eru inn í rammanum, hvort þið þurfti ekki að skoða hvort að það samræmdist þessu tvennu. En hvað með raflínur sem að Landsnet hefur sagt að verði að leggja yfir Sprengisand til þess að bara styrkja rafkerfið? Já, það eru auðvitað eitthvað sem að þyrfti að skoða, en í þessu máli er mjög mikilvægt að stefna Samfylkingarinnar að náttúran njóti alltaf vafans og það er ekkert alltaf þannig að ódýrasta leiðin sé endilega hagkvæmust ef við horfum á náttúruna. Takk fyrir það, Sigurjón Þórðarson frá Dögun. Já, varðandi þennan þjóðgarð þá er þetta spennandi hugmynd þegar að framlíða stundir. Það er ekki spurning en menn verða nú svolítið að líka að skoða það hvað þetta felur í sér. Og ég held að það séu brýnni verkefni sem brennur á að koma strax í gagnið í þessum málum, umhverfismálunum. Það er bara einfaldlega að veita meiri peningum til umhverfisstofnunar þannig að það sé hér landverðir. Það er að taka á klósettmálunum. Við höfum Vatnajökulsþjóðgarð sem hefur yfir 20 manna stjórn og með því að búa til einhverjar svona umbúðir, þá er eins og Miðhálendisþjóðgarður að þá verða menn svolítið að fara yfir það hvað það felur í sér. Hvers konar skipulagseiningu eru menn að tala um. Ég held að þetta sé mjög spennandi eins og ég segi þegar framlíða stundir en það eru brýnni verkefni sem við þurfum að ræða í umhverfismálunum sem brenna nú þegar miklu heitar á þjóðinni. Þér finnst þetta ekki tímabært í rauninu? Mér finnst allavega að það þurfi líka að velta fyrir sér hvers konar skipulagseiningu. Ef við skoðum bara eins og Vatnajökulsþjóðgarð, það eru yfir 20 manna stjórn sem er þar. Það er stjórn og svo eru svæðisstjórnir og menn þurfa aðeins að horfa á hvernig þetta eigi að líta út. Erfitt að vera á móti svona fallegum umbúðum en ég held að þetta krefjist svona ákveðnar yfirlegu til þess að þetta skili þeim árangri sem við viljum öll sjá. Takk fyrir þetta, Sigurður Ingi. Í nýjum ályktunum frá flokksþinginu er ekkert minnst á hálendisþjóðgarðinn, þó eru þetta 34 blaðsíður af ályktunum. Hver er ykkar stefna? Já, hún er náttúrulega mjög skýr. Framsóknarflokkurinn er ekki bara allra flokka elstur 100 ára núna á næstunni, heldur er hann líka fyrsti umhverfisflokkurinn. Og þess vegna hafa umhverfismál alltaf verið okkur ofarlega í huga og eru það sannarlega í málefnum flokksins. Það er rétt að það er ekki minnst á þennan þjóðgarð. Við erum með 3 þjóðgarða. Við erum með stærsta
þjóðgarð núna í Evrópu, Vatnajökulsþjóðgarð. Og við erum að sækja hann, að fara með hann inn í UNESCO. Við höfum haft svona ákveðið fyrirkomulag á þjóðgarðum og þeim skilgreiningu sem við setjum þjóðgarðana í á Íslandi. Ef við ætlum að fara að setja meginþorra landsins undir samskonar skilgreiningar, þá verðum við líka átt okkur á því að þar eru allar þessar virkjanir, allar þessar línur, allar þessir vegir, öll þessi mannvirki. Og það fjöldi manns sem að stundar bæði hefðbundna nytjar af þessu svæði sem eru með þessum hætti. Og þess vegna settum við í sumar, umhverfisráðherrann, eða í vor, af stað vinnu í umhverfisráðuneytinu að fara að kortleggja þessa þætti, því að áður en við förum að segja einfallega, já, stofnum bara stóran þjóðgarð á öllu miðhálendinu, þá verðum við að vita hvert við erum að fara með þeirri hugmynd. Komum betur inn á þessi mál á eftir hvað þið viljið gera á miðhálendinu. Sigríður Andersen frá Sjálfstæðisflokki. Já, takk fyrir það. Sjálfstæðisflokkurinn leggur auðvitað nú sem fyrr áherslu á vernd, að standa vörð okkar náttúruauðlindir. Og hálendið auðvitað, náttúran, bæði ósnortin og náttúra sem hefur verið eitthvað höndlað með, auðvitað okkar helsta náttúruauðlind. Og Sjálfstæðisflokkurinn hefur einmitt fjallað svolítið þessa hugmynd, þjóðgarð á hálendinu. Og við fögnum því, sérstaklega þessu frumkvæði sem einmitt einkaaðilar hafa tekið á þessu sviði með því að skoða þetta og lagt fram upplýsingar, við að þessar upplýsingar hvaðanæfa, og þannig að þetta hefur mikil vinna farið fram af hálfu félagasamtaka og einkaaðila á þessu sviði. Og það auðvitað sérstakt fagnaðarefni. Nú við höfum á Íslandi stærsta þjóðgarð í Evrópu á Byggðubóli og Vatnajökulsþjóðgarð, og við erum ennþá, og ég tel rétt að við að meta reynsluna af honum. Ég vek athygli á því sem til dæmis í Vatnajökulsþjóðgarði þar landsvæði í einkaeigu, og það einmitt gott að horfa einmitt til þessara þátta, aðkomi einmitt einkaaðila og ríkisins á þessu. Ykkar landsfundur hefur ályktað þetta og þið viljið stofna með hálendis þjóðgarð, en ég heyri að þú ert svona dálítið skeptísk á þetta. Ég alls ekki skeptísk, alls ekki. Ég einmitt að fagna því að þetta nefnilega hugmyndin þjóðgarða, hún býður nefnilega upp á mjög mörg tækifæri, einmitt til þess að halda yfir horfinu, ósnortum náttúruperlum, byggja þar upp á sumum stöðum. Þannig að þetta mjög áhugaverð hugmynd, og Sjálfstæðisflokkurinn fagnar allir umræðum þetta, og við erum að skoða þetta. Guðmundur, Íslenska þjóðfylkingin. Við leggjum náttúrulega mikla áherslu á náttúruvernd, en í sambandi við þennan þjóðgarða þá þetta mjög vandasamt verk. Ég sé til dæmis að náttúruverndarsinnar þeir hafa verið að mótmæla þessari línu, en það hefur ekki heyrst orðið í sambandi við þennan garð, sem sagt virkjunargarð með vindmyllum í sambandi við það. Það verður mun meiri sjónmengun og rafvæðing í kringu það heldur en nokkuð tíman ein háspennulína þannig þvert yfir. Þar að auki þá mætti náttúrulega línan fara í jörð frá efstu virkjun og svona viðkvæmasta svæðið yfir. En öll þessi atriði eru þannig að það mætti gera þetta þannig að þetta myndi nýtast öllum, ekki bara einhverjum ferðamönnum, heldur líka Íslendingum. Þarna mikil gæsaskittir í frá, það mikil veiðivötn eru þarna frá, þannig að það þarf að taka tillit til fjölda aðila þegar svona gert. Sigurður, örstutt athugasemd. Það bara við að næststærsti þjóðgarður Evrópu í Skotlandi, Loch Lomond þjóðgarðurinn, innan hans, ef ég man rétt, búa 80.000 manns, 3 þéttbýliskjarnar. Þar ýmislegt annað gert, leyft sem við leyfum ekki í okkar þjóðgörðum. Það til að hægt að byggja 18 hólu golfvöll og það setja takmarkanir. Þess vegna segi ég, það skiptir gríðarlegu máli hvaða skilgreiningar við setjum þegar við flokkum land, í hvað flokk það á að vera innan þeirra alþjóðlegu skilgreiningar sem eru. Við höfum svolítið farið í EFTA-flokkin, en ef við færum í stærri skilgreiningu, þá kannski auðveldara að sjá fyrir sér
stærra landsvæði á Íslandi innan þjóðgarðs ef við erum þá búin að skilgreina fyrirfram hvað má vera þar. Það er þá kannski einmitt það sem við vorum að spyrja sko, með verndun og nýtingu, hvað þýðir þjóðgarður? Þú ert ekki að lofa Árni Óla golfvelli á miðhálendinu? Nei, mér minnir einhver að vera að velta slíku fyrir sér á Grímstöðum og Fjöllum. Mér fannst það alltaf svolítið sérkennilegt. Það er bara margþætt tækifæri fólgin í slíkum þjóðgarði og þetta myndi efla ferðaþjónustuna talsvert og ég held að hugmyndin sé að það verði mismunandi svæði og mismunandi starfsemi og í raun og veru þannig að það er ekki bara eitthvað svona annarkvort verndun eða nýting. Jú, svo er eins og ég sagði að við erum ekki að búa til einhverja einingu sem er óviðráðanleg, næri við mörg sveitafélög, verður flókin í stjórnun, það þarf að hugsa þetta vel, þetta er spennandi hugmynd og ég held að menn eigi að setjast yfir þetta með jákvæðum hætti. Aðalega bara er að vernda hálendið til framtíðar því að hálendið er okkar fjársjóður. Það er aðalatriðið. En snúum okkur þá kannski einmitt að stóru umhverfismáli, kannski því stærsta sem er glímt við núna? Já, ferðaþjónustan, ég meina ferðamenn nú stundum taldir vera mengandi einstaklingar. Ykkar ráðuneyti sjálfstæðismanna, ráðuneyti ferðamála. Núna á 3 árum þá hefur fjöldi ferðamanna aukist gríðarlega og það heyrist að í raun og veru hafi ekki tekist nægilega vel að skapa þennan ramma til þess að, utan þessa atvinnugrein til þess að tryggja sjálfbærni í þessari grein og að vernda orðspor Íslands sem náttúruperlu og ferðamannastaðar. Hefur ykkur mistekist? Nei, ég get ekki tekið undir það. Auðvitað var þessi fjölgun ferðamanna, svo að segja, þessi gríðarlega fjölgun þar að segja, svo að segja okkur öllum óvörum. Ég meina, við sjáum það nú bara. Það er búið að spá henni? Ekki svona rosalega mikill eins og hún hefur verið. En það er alveg rétt, við verðum auðvitað alltaf kannski á eftir örlítið þessari þróun. En menn hafa auðvitað vaknað upp og það eru bæði einkaaðilar og hið opinbera sem hefur ekki náð alveg að höndla eða fylgja þessari fjölgun eftir. En hvað vil ég gera á næsta kjörtímabili? Það er alveg ljóst að það þarf að setja meira fé í að byggja upp náttúruperlur, þessa helstu áningastaði ferðamanna. Það er mikilvægt líka að bæði einkaaðilar og ríkið hugi að fyrirkomulagi hverjum stað. Það hentar ekki kannski ein lausn fyrir alla þessa ferðamannastaði. Það þarf að vera hægt að stýra aðgengi og dreifa álagi á þessa staði, til dæmis bara eftir árstímum. Það verður ekki öðruvísi gert nema með gjaldtöku. Hún getur farið fram í alls konar formi og það þarf ekki einu sinni að vera bein gjaldtaka, hún getur verið með óbeinum hætti með sölu og einhverju þjónustu á stöðum og þar undir götunum. Í fjármálaáætlun okkar núna til næstu 5 ára er hins vegar gert ráð fyrir þreföldun gistináttargjalds. Það er eitt. Ef við förum í það, þá útilokar það hins vegar ekki þá leið sem við erum til dæmis höfum þegar hrint í framkvæmd á Þingvöllum til dæmis, þar sem er rukkað gjald fyrir bifreiðastöðvar. Og þetta þurfa menn bara einkaaðilar ekki síst að huga að í meira mæli, ríkara mæli, að til þess að hægt sé einmitt að dreifa álaginu þessa staði. Ég veit að tíminn hér er takmörkuð auðlind sem sagt, en við verðum að hleypa öllum að í sambandi við þetta. Guðmundur Þorleifsson frá Þetta er náttúrulega íslensku þjóðfélkingunni, þetta er náttúrulega barn síns tíma hjá Sjálfstæðisflokkunum að vera að koma með þetta núna, þeir ætla að sækja skatta næsta ári eða næsta kjörtímabili til þess að skattleggja það. Þá verður náttúrulega löngu búið að setja nefskatt á ferðamenn. Bara til þess að... Hvernig ætlar að framkvæma það? Það er bara hægt að setja það í flugfartsgjöldin eða... Já, þá þurfa Íslendingar að borga þau líka. Já, þá bara borga þeir það líka. Það er bara svoleiðis. Þessi skattur... Er það sanngjarnara en náttúrupassi til þess? Já, hvernig segir fara að því? Þennan pening vantar í þetta kerfi. Það vantar að byggja upp vegi, það vantar að borga allar salernisaðstöðu sem þarf til að þjóna þessu fólki. Það þarf að gera göngustíga. Vegna þess að ef að ferðamennirnir vaða hér svæðið og labba bara eins og þeir eru, þá spillist náttúran og þá vilja þeir ekkert koma hér meir. Þeir vilja ekkert þurfa að vaða hér aurinn alveg upp á hnjá. En ertu með einhverja tiltekna leið til þess að hafa þessar tekjur af ferðamannunum? Það er til dæmis náttúrupassin, þeir klúðruðu því í síðustu ríkisstjórn. Þannig að þú vilt það? Já, alveg þess vegna Það þarf þennan pening til þess að geta greitt fyrir þetta og þá ekki að taka það af Íslendingum. Þorsteinn Bergsson, snýst þetta allt gjaldtöku og fá peningana inn eða er þetta meira spurning skipulag?
Já, þetta nú held ég meira spurning skipulag vegna þess að mati samtaka ferðaþjónustufyrirtækja þá munu tekjur af ferðamönnum skila ríkinu 100 milljarða á næstu árum. Það er þá væntanlega mest í gegnum virðisaukaskattskerfið einfaldlega vegna þess að veltan í kringum þetta orðin svo gríðarlega mikil. Við viljum nú hins vegar að tekið verið upp komugjöld á erlenda ferðamenn og þau verður bara greidd við komuna til landsins. Þau leggjast ekki... En þú getur ekki sett komugjöld bara á erlenda ferðamenn? Hvers vegna ekki? Vegna þess að EES-samningurinn meinar okkur að gera upp á Sá frjálshyggju-pési er nú einfaldlega blað sem við verðum að taka og gera upp. Þannig að þú myndir fyrst vilja að slíta EES-samningnum og síðan... Ég er ekki að tala um að slíta honum, það er í honum ákvæði endurskoðun. Já, endurskoða EES-samninginn þannig að það sé hægt að leggja sérstakt gjald á erlenda ferðamenn. Já, slíkt gjald myndi skila okkur 24 milljörðum á ári, það myndi ekki leysa allan vanda en það væri svona eins konar neyðargreiðsla í upphafi sem við getum notað til þess að bjarga þeim stöðum sem eru algjörlega að fara yfirum. Þeir eru orðin nokkrir. En er ekki til nóga peningum? Þarf ekki bara að vaða í hlutina? Jó, kannski er til nóga peningum, en ég held samt sem áður að þetta svona komugjöld tíðkast víða og ferðamenn myndu tæplega setja sér mikið upp á móti þeim. Þannig að ég tel við ættum að gera þetta. Þetta er svona siðferðislega rétt vegna þess að þetta er takmörkuð auðlind íslensk náttúra og það er betra með borgið aðgang að henni svona heldur en það sé raðað upp varðturnum í eigu einkaaðila út allt land. Eva? Já, við í Samfylkingunni erum náttúrulega með mjög skýra stefnu í þessu. Við teljum einfaldlega að við eigum að hækka ferðaþjónustan eigi að fara í hærra varskrep og ferðamenn eigi bara borga sama vask og við borgum fyrir almenna þjónustu hér og við nýtum svo það fjármagn til þess að byggja upp vegakerfið og innviðin okkar og löggæslu og annað allt land. Það er algjörlega ljóst að ríkisstjórnin hefur sýnt gríðarlegt geturleysi í þessum málaflokki. Hún er búin að hafa 3 ár til þess að leysa þetta mál og náttúrupassamálið var algjört klúður og síðan hefur ekki komið nein önnur lausn önnur en hún. Já, ég tel hann ekki að hafa rétta og það var alveg augljóst að það var ekki meirihluti fyrir þeirri lausn og fyrir utan það að við viljum beita vatnskerfinu, það kerfi sem við höfum, að þá viljum við líka setja á að gistináttaskatturinn sem er sem sagt innheimtur í ríkissjóð núna, að hann fari til sveitarfélagina, þannig að sveitarfélögin eru best í stakk búin til að meta hvar uppbyggingar er þörf og hvar ekki. En svona fyrir utan gjaldtökuna, Sigurjón, hvað segir þið í dögunum hvernig ég að setja einhvern ramma utan ferðaþjónustu? Hvað segir við í dögunum? Það eru auðvitað blasið við öllum landsmönnum að það hefur verið óstjórn í þessum málaflokki í tíð þessara ríkisstjórnar. Í stað þess að leysa málin að þá hafa menn verið að einföld máli eins og að setja upp salerni. Það er ekki flókið. Þá hafa menn verið að beina umræðinu að skattheimtu. Það eru koma alveg hellingspeningar í gegnum ferðaþjónustuna og í gegnum virðisaukaskattskerfið og það eru auðvitað notað á rétt. Hvað gerði ríkisstjórnin? Hún setti upp einhverja gælustofnun, stjórnstöð ferðamála og það kostaði nú sitt og svona má lengi telja. Sem búin að setja upp kort það hvar vantar salernið landið? Já, það er lítið mál. Það er ekki mikið mál að fara og kanna það. Við sem að förum, eins og ég, fer mikið Norrland vestra og þá sér maður gjarnan af og til svona leifar af því þegar að ferðamenn hafa verið að létta á sér. En málið er auðvitað það að menn get ekki verið að snúa svona einföldum hlutum upp í endalausa tölum skattheimtu, passa sem var alveg hrikalega vonlaust tæmi. Þessi ferðamannapassar. Það má kannski mögulega koma á hér komugjöldum, setja á einhver gistináttagjöld, en megin vandinn er þetta skipulagsleysi í greininni. Það blasir við. Við horfum líka á að leyfismálin. Þau hafa verið í umræðinu allt kjörtímabil og nú held ég að það verði hálfgert svona ruglandi í þeim málum bara áramótin. Ég held að þetta sé óstjórn og ég vonast nú til þess að ný stjórnvöld geti klárað þessi klósettmál. Þingflokkurinn er helmingurinn af ríkisstjórninni. Það er magna hvað með þegar umræðum ferðaþjónustuna, það er nú eitt sérfræðingur sem sagði að hún endaði alltaf í klósettinu. Bara á öllum fundum og ráðstefnum sem hún hefði farið á. Ég meina þetta bara blasir við öllum. Já, en mér langar kannski að lyfta henni aðeins og ég sé þetta bara vissulega, en lyftum henni kannski aðeins upp út af kamrinu. Það er ekki hægt að tala bæði að það vanti skipulag og svo að ríkið megi ekki koma nálægt þessu. Nei, akkúrat, það er akkúrat. Hvernig á að setja þennan ramma? Þið eru hinn helmingurinn af þessari ríkisstjórn sem hefur kannski aðeins að koma inn á það að við erum, og ég vil nú
tek nú engan veginn undir þessa gagnrýni að ekkert hafi verið gert. Hér gríðarlegur vöxtur, 25–30%, og kannski ekkert skrítið að þið opinbera ströggli svona svolítið við innviða uppbyggingunni þar og eftir. Við erum búin að setja fram hér innviða frumvarp uppbyggingu. Það var kynnt hér á dögunum á umhverfisráðherra, það er búið að samstarfsverkefni milli iðnaðarráðherrans og umhverfisráðherrans, þar sem er búið að kortleggja alla staði í opinberri eigu og sem sveitarfélögin hafa, sum hver einkaaðilar, hversu mikla fjármuni þeir þurfa til uppbyggingar. Því að við eigum einmitt að horfa á það. Gjaldtakan, hún snýst svolítið það, að mínu mati, að það sé nauðsynlegt til þess að við séum áfram jafn gestrisin og við höfum alltaf verið, og það er nú gleðilegt að sjá kannanir að túristar sem koma til landsins eru enn ánægðir með upplifunina og gestrisnina. Þannig eigum að halda þessu. En gjaldtakan, hún svolítið til þess að segja við okkur Íslendingana, ferðafólkið okkar sem kemur til okkar, það borgar líka fyrir sig. Framsóknarflokkurinn vill taka upp komugjöld, það er alveg rétt sem hér hefur verið sagt, þeir munu þá einhverju leyti leggjast á Íslendinga, það eru til leiðir til þess að gera það með eðlilegum hætti, það hefur verið rætt við ESA, við ætlum að hækka gistináttagjaldi, ég held að þurfa að breyta því, við viljum að hluti þeirra fari til sveitarfélagana, þetta bara einn hluti af þessari stóru umræðu ferðaþjónustuna. Ég held að það sé til að mynda skynsamlegt. Alveg eins og menn gerðu á Möltu þegar það stækkaði þar ferðaþjónustan að setja sérstakt ráðuneyti utan ferðaþjónustuna. Hún orðin okkar stærsta atvinnugrein og ég held að við þurfum einfaldlega að einbeita okkur svolítið meir að þessum þætti. Ráðuneyti ferðamála, þú stingur upp á því. Þegar við tölum að skattlagningin í lægra þrepinu, virðisaukaþrepinu, og við höfum lækkað hana, skildi það nú kannski eitthvað hafa með það að gera að ferðamenn héldu áfram að koma í svona miklu mæli hérna inn í upphafi áður en þetta var 30% ári. Ætlum við svo núna þegar krónan hefur styrkst og menn eru farnir að hafa áhyggjur af því að ferðaþjónustan geti hugsanlega hætt að vera þessi styrka stoð að setja hana í efra þrepið. Fyrst og fremst eigum við að hafa hérna skynsemi að leiðarljósi, ferðaþjónustan gríðarlega öflug og við höfum halda áfram á þeirri braut sem við erum að gera. Það fyrir ekki sér mikið, þú verður samt að svara því, af hverju á þessu öflugu atvinnugrein að vera í lægra skattþrepi en aðrar greinar? Það er vegna þess að þegar við tókum hérna við, þá var hún í einum 5 þrepum. Já, en spurningin samt, af hverju ætti hún að vera í lægra skattþrepi en aðrar greinar? Og tekjurnar sem að koma núna af ferðaþjónustunni gegnum virðisaukann eru miklu hærri í dag heldur þau voru áður. Vissulega. Miklu hærri. En af hverju ætti hún að vera í lægra skattþrepi? Ég vil okkar að fá svar á þessu spurningu. Það á einhverju tímabúti getum við hugsað okkur það í annarri stöðu á gengi krónunar að þá væri það hægt. En svo staðan núna, þá held ég að við eigum að fara mjög varlega í þessu, leyfa þessari grein að þróast áfram og gefa svolítið í innviðauppbyggingunni og meðal annars að fá peninga frá ferðamönnunum beint í kassan, en það eru fullt af tekjum að koma bara af veltunni. Sigríður, það er nokkrir búin að skjóta á þig og þitt flokk. Já, ég vildi nú bara nefna það þeir sem halda þessar klósettferðir sér einfalt mál. Þeir hafa nú ekki kynnst undraveröld skipulagsmála hér á landis. Það er nú eitt mál. En mér langar samt að aðeins að nefna hérna einn helsta gallan við það kerfi til að taka upp komugjöld, taka upp náttúrupassa eða vera með eitthvað svona eitt gjald á alla. Komugjöldin að mínu mati og okkar í Sjálfstæðisflokknum koma auðvitað ekki til greina því þau leggjast auðvitað á Íslendingana líka og það kemur auðvitað ekki til greina að fólk borgi einnig sérstaklega skatt fyrir að koma heim til sín. En helsti gallinn samt á slíkur innheimtu er sú að fjármagnið sem þannig safnast, það fer í einhverja eina hít. Vissulega getur hún farið í einhverja nefnd sem að útdeilir síðan á einhverja staði, en þá vantar okkur það sem er brýnast og það er tækið til að stýra og dreifa álaginu inn á þessa staði. Það gerum við ekki nema með gjaldheimtu á þessum stöðum, mismunandi gjaldheimtu eftir álagi og þar fram til götur og það er mjög brýnt að bæði einkaaðilar og ríkið taki það upp. Ég held að við fengið fram nokkuð skýralínur hérna á milli. Bent á eina staðarinn, ég verða að koma eina staðarinn í þessu máli. En þegar núverandi ríkisstjórn tók við, þá stóð til að hækka hótelgistinguna í virðisaukaskattsþrepið 14. Það var eitt af fyrstu verkum núverandi ríkisstjórnar sem hefur haft 3 ár til verksins að hætta við þessa hækkun og þar höfum við orðið af milljörðum sem við hefðum mátt nýta í innviðina. Takk fyrir þetta. Nú erum við að skipta umræðuefni. Nei, við hefum svo marga málaflokka eftir. Það er með því að þú farð ekki að tala sjávarútvegsmál og ekki viljum enda í því. Við ætlum að ræða aðeins lagsmálum vegna þess að íslensk stjórnvöld innleiddu og fullgiltu hér
Parísar samkomulagið sem kveður á mjög verulegan samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda. Þið í Íslensku þjóðfylkingunni, Guðmundur, styðjið þið þetta samkomulag? Ég styðji þetta samkomulag, eða við í Íslensku þjóðfylkingunni, við styðjum þetta samkomulag að því marki að stjórnvöld taki sig til og gera eitthvað í málunum til þess að gera okkur kleift að standa við þetta. Og hvernig það eru til dæmis öll skip sem koma til landsins. Þetta er keyrt með dísilvélum hérna við bakkana. Allar samgöngur eru keyrðar með dísilvélum. Þetta er allt, þau eru bara óskipuleg, þessi stjórn sem hefur verið í þessum málum. En við vitum að það kostar milljarða að gera nægilega góðar tengingar niður á hafnirnar til þess að sé hægt að tengja í rafmagn. Viltu að ríkið leggi í þann kostnað? Kostar það milljarða eða kostar það róðin sem þeir hafa á 5 árum við þetta eru búin að borga þessa kafla. Stór hluti af þessum strengjum eru þegar til staðar niður yfir. Já, Sigurður Ingi? Já, það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að við höfum náð meðal fyrstu þjóða að fullgilda Parísarsamkomulagið og Ban Ki-moon sem kom hérna daginn og ég átti ágætis fund með, hann lýsti mikill ánægju með stöðu Íslands í umhverfismálum almennt og þessum loftslagsmálum. Við settum í fyrra fram sóknaráætlun sem búið að fjármagna til næstu 3 ára, 16 liða verkefni sem meðal annars snýr að því að rafbílavæða landið, setja hleðslustöðvar hringinn í kring. Á ríkið að kosta það? Nei, ríkið, allt þetta sem við erum að gera hérna eru hvatar. Það er settir 200 milljónir í 3 ár og í þetta verkefni fara 67 milljónir til hvatar til þess að fyrirtækin og sveitarfélög og aðrir aðilar komi að verkinu. Og mér minnir að það við sóttum fyrir 800 milljónir hérna verkefni sem var til umfjöllunar bara í þessu. Það eru margir aðrir þættir í þessu verkefni, 16 liðaverkefni, sem miða af því annars vegar að binda kolefni, að minnka losun, auðvitað þurfum við að rafvæða hafnir landsins, þá þurfum við líka að byggja upp innviðakerfi, raforkukerfisins og og sitt hvað fleira. Þannig að við erum á mjög góðri leið og við getum haldið þeirri forystu sem við höfum í umhverfismálum heiminum hvað þetta varðar. Takk fyrir þetta, Þorsteinn Bergsson, Alþýðu fylkingunni. Já, við viljum að sjálfsögðu og fögnum því að stjórnvöld skyldu samþykkja eða innleiða Parísarsamkomulagið svona snemma og það er ekki bara orðin tóm, það finnst mér að við eigum að taka forystu í þessum málum og gera betur heldur en ákvæðin segja til og semst að beita okkur eftir fremsta megni að minnka útblástur gróðurhúsalofttegunda og minnka mengun úr súrnun sjávar, eins og var nú minnst á hér í upphafi aðeins. Hvaða leiðir hefurðu í þessum efnum? Já, það er til dæmis rafbílavæðingi sem minnst var á hér. Það er í mínum huga engin spurning að opinber fyrirtæki eiga að sjá að koma upp rafhleðslustöðvum út allt land. Við höfum alveg séð hvernig markaðsöflin haga sér í sambandi við olíumarkaðinn. Þannig að þarna væri betra að þið opinberi réði ferðinni eins og í mörgum öðrum sviðum. Ónauðsynlega flutninga þarf að minnka til að draga úr útblæstri. Hvað eru ónauðsynlegir flutningar? Óþarfa flutningar á vörum og fólki eru eitt af stærri umhverfisvandamálum heimsins. Óþarfa flutningar á fólki eru til dæmis þegar 20 manns fara á einkabílum, einn í hverjum bíl í stað þess að getur allir farið í strætó. En hvernig ætlar að stuðla þessu? Það er nú ýmislegt hægt að gera væntanlega. Stjórnvöld geta nú alveg beitt sér fyrir til dæmis með fræðslu og áráðusátökum og einhverju þannig. Ég er nú ekki að tala um að fara skildamenn í strætó strax. Eða jafnvel ekki. En það er fleira. Það er til dæmis Við erum að stilla mál okkar. Ég er ekki búin að nota mikið tíma hér ennþá. Við eigum að taka íslenska vörur fram yfir erlendar hvenær sem við getum vegna þess að það dregur úr ónauðsynlegum flutningi á vörum til landsins. Og við eigum að beita tollum til þess að útiloka vörur sem við teljum að séu ekki framleiddar á umhverfisvænan hátt. Og það er sitt hvað fleira sem við getum gert. Já, loftslagsváin er auðvitað stærsta mál mannkynsins og mjög mikilvægt að Ísland taki sterka forystu í þessum efnum. Og það er auðvitað rétt að núverandi stjórnvöld hafa fullgilt Parísarsamkomulagið en það skortir aðgerðaráætlun sem er raunhæf, þar sem eru tímasett og mælanleg, ártölum hvenær á að ná tilteknum markmiðum. Og til dæmis hefur Reykjavík tekið ákveðna forystu í þessum efnum og setti sér sérstaka stefnu í loftslagsmálum þar sem það bara tekið fram til dæmis að árið 2025 að þá eigi allur bílaflotinn í rekstri Reykjavíkurborgar að ganga fyrir öðrum orkugjöfum en eldsneyti. Og þannig þarf að setja þetta fram. Það er ekki nóg að bara setja falleg orð á blað, það þarf að fylgja aðgerðir með. Takk fyrir það, Sigurjón. Dögun. Já, Dögun.
Sko, ég hef nokkrar áhyggjur af umræðinu umhverfismál. Þetta svolítið sett svona upp eins og þetta sé einhver vofa eða vá og þeir sem að ganga hvað lengst og telja sig að vera sérstakir talsmenn umhverfisins sjá eintóman kostnað og eins og að þeir ætli að draga þjóðina inn í einhverja erfiða göngu. Þetta ekki þannig. Það að fara í lausnir á þessum málum felur yfirleitt í sér mikinn ágóða fyrir þann sem fer í það. Það þannig að klára disknum sínum, að þá hendir maður minna, krakkarnir noti símann sinn lengur, hugsa vel hluti, halda þeim við, þannig að við séum að nýta auðlindirnar minna. Þetta aðalmálið í þessu. Eins og fyrirtæki, að þau fari yfir það hvort það sé hægt að endurnýta. Það mikla framfarir í því. Ég vinn í umhverfismálum alla daga og maður sér það að sláturhús að nýta þá frekar afskurð og annað sem fellur til og var áður hent, núna í dýrafóður. Þannig að við þurfum að setja umræðuna fram með jákvæðri hætti. Þetta felur í sér. Þarna eru tækifæri og við að líta á það verkefni sem framundan bjartsýn. Ég held að ef við setjum þessi umhverfismál meira í þetta samhengi, að þetta sé eitthvað sem skilar fyrirtækjum og heimilum ágóða, þá held ég að við séum á svona betri leið með því að fá fólk reglulega með okkur í þessa vegferð. Bjartsýn ekki svartsýni, segir Sigurjón. Sigríður, þú hefur nú haft sterkar skoðanir á loftslagsmálum og hvernig megi draga úr útblæstri. Já, nú gott að hafa í huga að 85% af orkunotkun í heiminum stafar frá jarðefni eldsneyti. Hér á landi stafar 75% af orkunotkun frá endurnýjanlegum orkugjöfum. Þannig að höfum það bara á hreinu að Ísland ekki umhverfissóði í þessu tilliti. Það gott að hafa því í huga. Við höfum hins vegar gengist undir þær skuldbindingar með Parísarsáttmálanum að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þá þurfum við auðvitað að líta til þess hvar mesti ávinningurinn, hvar best að draga úr losuninni. Og ég verð því miður að hryggja ykkur með því að þær tölur sem að þið birstu hérna í innslaginu upphaflega heildarlosun og skiptingun og losunin hérna á Íslandi eru ekki rétta samkvæmt nýjustu upplýsingum. Nýjustu upplýsingar sem ég hefur frá umhverfisráðuneytinu og hafa verið staðfestar af okkar helstu sérfræðingum í þessum málum gefa allt aðra mynd, allt aðra tölu. Þar kemur í ljós að 72% af losun gróðurhúsalofttegunda, koltvísýrings, stafar frá framræstu landi. Framræstu landi. Sem ekki tekið með í Kyoto-bókhaldinu. Nei, vegna þess að tölurnar sem þið voru með, tölurnar sem þið voru með, það er sérstaklega tekið fram, það eru utan landnotkunar. En hafi menn raunverulegan áhuga á því að draga raunverulegu losun, þá verða menn að líta á raunverulegu tölurnar. Og loftslagsnefnd Sameinuðu þjóðanna, hún hefur einmitt samþykkt að frumkvæði Íslendinga fyrir mörgum árum, samþykkt það að endurheimt votlendis ein leið og telst tæk leið við það að draga úr gróðurhúsalofttegundum. Í þessu sambandi bara gott að hafa í huga að losun frá til dæmis bílum, fólksbílum, einungis 4%. Þannig jafnvel þótt að Reykjavíkurborg, vinstrimennir sem þar stjórna, og við myndum öll bara hérna á Íslandi hætta að keyra bílan okkar, þá værum við ekki að draga úr losun sem svo nokkru nemi. Þetta verða menn að hafa í huga og þetta eiginlega alfa og omega allra þessara aðgerða í umhverfismálum sem við ættum að hafa fyrir framan okkur, að hafa staðreyndirnar á hreinu. Endurheimt votlendis lykillinn að því að gera þetta hratt. Og árangursríkasta og hraðvirkasta leiðin til að mæta þessum skuldbindingum. Mér þykir þetta mjög áhugavert vegna þess að það hefur ekki verið gripið til markvissra aðgerða í nákvæmlega þessum málaflokki af núverandi ríkisstjórn. Það eru 34.000 kílómetri af skurðum sem þarf að framleiðslulandi sem þarf að moka upp í og ég held að það hefur kannski 3 eða 4 sem hafa verið mokaður upp í nú þegar. Þannig að þetta vissulega rétt hjá henni að þetta partur á stóra samhenginu. En umhverfisvitundin, þetta stóra myndin og það þurfa allir að leggja á árar og bátar, leggja eitthvað í punkt í því og þar orkuskipti í samgöngum líka gríðarlegu máli, bæði varðandi skipin okkar og bílan okkar og það alveg rétt sem kom fram áðan að umhverfismálin og stefna í þeim fer saman við stefnu til framtíðar í atvinnulífinu. Þar sem við eigum að vera að fókusa á nýsköpun. Þetta er rangt sem hún segir. Nei, vegna þess að það hefur einmitt verið gripið til þess endurheimt votlendis. Þá megum við ekki gleyma hlutverki einkaaðila í þessu frjálsa félagasamtaka sem að einmitt menn hafa vaknandi vitundar þetta
og eftir að þessar tölur birtust núna heildarlosunina þá hafa fleiri einkaaðilar lýst yfir áhuga á að endurheimta votlendi og mér fannst í rauninni miður að ríkið væri að taka fram fyrir hendurnar á þessum frjálsu félagasamtökum og einkaaðilum í sumar þegar það var hafið herferð við endurheimt votlendis á kostnað skattgreiðenda. Það sem þú ert að segja að þetta er farið af stað. Á Framsóknarflokkinn og umhverfisráðherrann sem að tók einmitt þátt í því bæði á Hvanneyri og í Bessastaði að hefja þetta verkefni af því að þetta er eitt af verkefnunum frá því í nóvember 2015 ég verið leiðrétta hana Evu frá Samfylkingunni það að þetta er einmitt eitt af verkefnunum kolefnisbinding með endurheimt votlendis og það er búið að kortleggja það líka að allir þeir skurðir sem til landinu að það er ekkert mál að fara í endurheimt votlendis á kannski alltaf 25% þeirra án þess að rýra með nokkrum hætti þá landbúnaðarframleiðslu sem við stundum í dag. Takk fyrir þetta. Við erum að fjalla hérna umhverfismál og auðlindir og þá held ég að við verðum að minnast á auðlindagjöldin. Sigurður Ingi, veiðigjöld hafa lækkað duglega á kjörtímabilinu og meðan afkoma sjávarútvegsfyrirtækja hefur verið afar góð, held ég sé óhætt að segja og 20 milljarða arður verið tekin út úr greininni sem eigendurnir hafa getað tekið út og við vitum alveg að það er erfitt að finna réttu aðferðina við það að leggja á og rukka veiðigjöld en ertu sáttur við útkomuna að gjöldin lækki stöðugt? Það var auðvitað ekkert endilega meiningin að þau ættu að fara að lækka. Það var auðvitað ekki hægt að leggja þau á með þeir fyrirkomulagi sem þegar við tókum við 2013. Það er einfallega þannig að við erum með 600-700 fyrirtæki í útgerðarlandinu. Bara það séu hreinu, meiningin var ekki svo að þau myndu lækka? Ekki færi lækkandi af því að þú myndist það þannig. Þau fara rokkandi vegna þess að þau eru afkomutengt og afkoman er misjöfn. Núna er til að mynda engin loðnuveiði í ár. Þannig að þeir sem hafa aðgang að loðnukvóta munu þar lendi ekki greiða nein veiðigjöld á honum. Loðnan var mjög léleg í fyrra og hitt í fyrra en hún var mjög góð á árinu þar á undan. Þannig að það sem gerist að þegar þetta er afkomutengt og byggt á veiðum eins og þetta er í dag að þá verður veiðigjöldin alltaf sveiflukend. Það er margt gallað við fyrirkomulag veiðigjalda í dag. Við erum að nota gamla tölur og annað þeim dúr en það er þó rétt að segja það. Vegna þessara stöðugu möntru að við höfum lækkað veiðigjöld að veiðigjöld hafa aldrei á neinu kjörtímabili verið hærri. Þetta er einmitt mantran, við höfum heyrt þetta áður, en segðu okkur bara rétt, áður en við gefum öðrum orðið þetta, ætlið þið að auka tekjur ríkissjóðs af sjávarútvegi á næsta kjörtímabili? Af auðlindunum þurfum við að auka tekjur. Við vorum hér að tala ferðamenn áðan, við vorum að tala orkuna og það eru fleiri þættir sem að þarf að taka og þar með þjóðlendan. Það eru þetta skýr stefna Samfylkingarinnar að við þurfum að taka meiri arð til almennings af nýtingu sameiginlegu náttúruauðlinda okkar. Varðandi fiskinn, þá höfum við talað fyrir útboði á aflaheimildum og það er að skapast algjört dauðafæri vegna þess að fleiri flokkar hafa fylgst í lið með okkur að tala fyrir það sem lausn á þessu stóra réttlætismáli íslensku þjóðarinnar sem hefur ekki verið leyst. Svo það komi algjörlega skýrt fram að þessi ríkisstjórn lækkaði veiðigjöld. Síðasta ríkisstjórn setti á veiðigjöld og þá hafði það áralangt bil höfðum við ekki notið neins góðs að auðlindarentu í sjávarútvegi. Á sama tíma lagði þessi ríkisstjórn fram tillögu það að setja legugjöld á sjúklinga og svona forgangsröðun er bara einfaldlega ekki boðin. Takk fyrir þetta, Þorsteinn, Alþýðufylkingin. Já, hún ætlar nú að beita sér markvisst fyrir því að auðlindir lands og sjávar verði raunverulega sameign þjóðarinnar, óframseljanlegar og arður að þeim skili sér til þjóðarinnar. Þetta er misauðvelt eftir hvað auðlindir er ræða og það er búið að taka hér ýmsar en úr því að fiskveiðiauðlindin er komin á dagskrá loksins þá er hún í þeirri stöðu að þar höfum við ákvæði í lögum fiskveiðistjórn sem segir að svo auðlind sé sameign þjóðarinnar. Við ætlum okkur að skerpa á þessu og bregðast við því að þessi lagagrein hefur verið mjög mikið sniðgengin. Mörg útgerðarfyrirtæki hafa stundað þannig sniðgöngum með vitund og vilja fjármálafyrirtækjanna og stundum sennilega kröfu þeirra. Og þetta, ég held að sé bara rétt að upplýsa mér hvernig þetta er gert. Þetta er gert þannig að skipin sem aflaheimildirnar eru skráðar á eru veðsett án tillits til þess hvers virði þau eru sjálf og síðan má ekki flytja aflaheimildir milli skipa nema veðhafinn samþykki. Þannig er lögleg sameign þjóðarinnar orðin að séreign útgerðarfyrirtækis og eða fjármálafyrirtækis. Og þessi löglausa mínudómi einhverfærsla á sameign þjóðarinnar og braskið sem henni fylgir veldur mest því hvað allir eru óánægðir með þetta eða stór meirihluti þjóðarinnar er óánægður með þetta kerfi. Og Alþýðufylkingin er bara með ágætt að hlusta á þessu og ég ætla bara að vona að ég megi koma inn í hérna að. Ríkið úthlutaði öllum fiskveiðiheimildum í upphafi og það getur þar að leyti kallaðir inn aftur.
Það hyggjumst við gera, en þó ekki með þeim hætti að setja útgerðin á hliðina. Heimildunum er þegar í stað að úthluta aftur til þeirra sem hafa verið að fiskuppiðar, en það svo útfærsla atriði sem á að vinna í samráði við hagsmunaaðila hvað gert við hinnar sem ekki hefur verið fiskuppi. Þannig að þeim úthlutað en ekki, þær ekki boðnir upp? Nei, þarna búið að klippa á þessi eignir, alls ekki boðnir upp vegna þess að það stórhættuleg leið. Takk fyrir þetta, Sigurjón á Dögun. Já, við í Dögun höfum komið með mjög skynsama leið í þessu og hún snýr ekki að því að hækka auðlindagjöldin, heldur að það verði einfallega miðað við markaðsverð í uppgjöri við sjómenn og fiskur fari að stærstum hluta á markað. Það kom fram á fundi með SFU, samband fiskútflytjanda, að það munar þá 50% á raunvirði og því verði sem er hægt að fá á frjálsum markaði. Við þetta þá hækka laun sjómanna umrædda upphæð og það skila sér þar að leiðandi í framhaldinu í skatttekjum til ríkis og í útsvari til sveitarfélaga. Þetta er einföld leið, það er ekki verið að taka eitt að neinum, það er verið að tryggja útgerðinni hæsta verð á hverjum tíma og ef að menn ætla að fara í einhverja frekari uppboðsleið eða hvað menn hyggjast gera í framhaldinu, þá er þetta í rauninni forsendan. Það er að fá þá sanngjarna skiptingu og af því að Samfylkingin er nú að tala uppboðsleið, þá er nú rétt að benda á það að með núverandi verðmyndun, tvöfaldri verðmyndun eins og er núna í landinu, þá er hætt við því að það leiði til enn meiri samþjöppunar. Við teljum þetta skynsama leið sem allir ætti að geta sætt sig við og ef hún væri farin, að þá væri við ekkert í þessum deilum sjómanna kjör sín eins og þeir standa nú yfir. Þannig að þetta er mjög góð leið sem að ég tel og skilir rauninni ekki að sé ekki löngu farin. Takk fyrir þetta. Nú eru bara örfáar mínútur eftir og við ætlum aðeins að biðja ykkur að stytta mál ykkar. Skellum okkur í eina hraðaspurningu og byrjum bara þér, Sigurjón, af því að þú varst með orðið. Styðjið þið í Dögun olíuvinnslu á Drekasvæðinu? Styðjið við olíuvinnslu á Drekasvæðinu? Sko, þetta er nú þannig að fá nokkur orð þetta. Þetta er samt eiginlega já eða nei spurning. Já, þetta er ekki já eða nei spurning, vegna þess að það er búið að leyfa þetta núna af þeim flokkum sem að ganga nú fram og segist vera á móti því. Og ég styð þessa að menn haldi þessa orð og þessa samninga sem hafa verið gerðir. Takk fyrir þetta. Eva, þið í Samfylkingunni, ykkar ríkisstjórn veitti þessi leyfi. Nú hafið þið skipt skoðun. Örstutt svar af hverju? Já, það var styrum þetta inn í flokknum og umhverfissjónarmiðin urðu ofan á og það er vegna ýmissa þátta. Meðal annars vegna þess að við sjáum það er meiri áhætta í kringum olíuleit í sjó og norðurslóðum heldur en að við höfum séð áður, meiri hætta á umhverfisspjöllum og það er mjög erfitt að segja þú ert með skýra stefnu í umhverfismálum sem gengur út á það að orkuskipti í samgöngum að fara að ætla að knýja þó að leita af eldsneyti á sama tíma. Þannig að fyrir okkur helst þetta tvennt í hendur og þau sjónarmið urðu ofan á. Eru þá tilbúin til að mæta þeim kostnaði sem gæti hlotist að afturkalla samninga sem er búið að gera til langs tíma? Það verður bara að skoða, ef að sú staða kæmi upp þá þarf að skoða það. Við erum ekki hlynntir þessar olíuvinnslu og í sambandi við kostnað sem að því gæti hlotist, þá má hún kannski spyrja sig hvort að gestur sem kemur inn í spilavíti og byrjar þar að spila og tapar lengi, svo kemur lögreglun og lokar spilavítinu, á hann kröfu á spilavítisegandann að hann bætt honum það sem hann aldrei vann. Okkur finnst þetta náttúrulega bara hjákátlegt að Samfylkingin ætla að skipta bara skoðun hvort hún er stjórn eða stjórnarandstöðu. Þeir komu þessu nú ásamt Vinstri grænum og við sem Íslendingar verðum náttúrulega bara að virða samninga, það er bara þannig. Sigríður? Já, Sjálfstæðisflokkurinn, það hefur engin stefnubreyting orðið hálfu Sjálfstæðisflokksins hvað það varðar að finnist olía, þetta er nú svolítið svona lúxusspurninga vandamál sko, að finnist olía að þá mun Sjálfstæðisflokkurinn auðvitað styðja það verði undirbúningur að vinnslu. En síðan þetta gerist þá, ég meina þá hafið þið til dæmis skrifað undir Parísar samkomulagið, hvernig samrýmist þetta slíkum yfirlýsingum? Vinnslan og olíunni. Ég meina væntanlega nú einhverjir aðrir kannski að fara, við ætlum kannski ekki að, ef við gefum okkur það hér finnst olía, þá væntanlega verður hún seld til annarra landa þar sem að notið er olía. Ég meina, ég bara árétta það sem ég sagði áðan, 85% af orkunotkun heimsins
er frá jarðefnaeldsneyti. Og Það er ekki sjálfgefið að við tökum þátt í því. Það hefur ekkert breyst, jafnvel þótt orkunotkunin hafi aukist. Það verður aðeins að vera sanngjarnir í þessu. Það sem að samkomulagið felur í sér að draga úr losun. Þetta mengandi iðnaður. Er það ekki þannig? Sjálfsagt, en ég menna ég er búin að benda á það hérna að losun Íslendingar eru auðvitað ekki að losa neitt í líkingu við aðrar þjóðir af koltvísýringi. Takk, þið framsökumenn. Já, ólíkt Samfylkingunni og einhver leyti Vinstri grænum þá stöndum við orð okkar. Þeir skrifuðu undir og gáfu samninga bæði rannsóknir og vinnsluleyfi sem í gildi. Við munum auðvitað virða það. Norðmenn eru einn stærsta olíuþjóð í heimi en þeir eru líka fremstir í umhverfismálum og það getur við verið líka. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að þetta sé bara haldið áfram eins og það er og við tökum afstöðu til þess á þeim tíma. Við höfum á þessu kjörtímabili verið að undirbúa allar reglugerðir í kringum þetta í samstarfi Mannvirkjastofnun og aðrar stofnanir til þess að tryggja að allt sem þarna verið gert komi til vinnslu, verði gert undir hæstu stöðlum sem til eru. Kannski eitt sem langar að bæta í að þjóðin verði að standa vakt sín í þessu máli bara fyrir reynslu. Það að þetta verði ekki gefið eins og því miður þjóðflokkurinn hefur komið fiskveiðiauðlindin í. Það er búið að gera lög fyrir löngu síðan hvernig afraksturinn af þessari auðlind á að vera. Þess vegna er áhugavert að taka auðlindagjaldaumræðuna í stærra samhengi og hún er mjög sambærileg og er í Noregi þannig að ef við getum tekið hana en skilja þessi við annað tækifæri. En nú eru þið búin að fara hérna yfir helstu áherslur ykkar flokka í umhverfismálum, erfitt að komast yfir allt eins og gengur. En við getum eiginlega ekki sleppt ykkur án þess að spyrja ykkur vegna þess að það er verið að tala um að almenningur þurfi nú að breyta sinni hegðan og grænni lífstíl og svo framvegis. Hvað gerið þið sjálf? Sigurður Ingi á heimili forsætisráðherra, hvað er flokkað? Pappír, gler, málmur, lífrænt, plast? Já, ég held að sé nánast allt þetta og það er svona verið að reyna að alla sjálfan sig upp svolítið í þessu og mér finnst við smátt og smátt öll verða meðvitaðri. Ég er ekki svo heppinn að eiga lítil börn núna, þau myndu annars örugglega hjálpa mér því að við munum smátt og smátt held ég best skipta svolítið gír með börnunum okkar sem að finnst þetta svo sjálfsagt þegar þau eru að alast upp og fara í gegnum skólakerfið. Eins og ég get. Þetta hjá ykkur? Já, þetta er orðið svona hálfgert áhugamál hefur nú tekið eftir hjá sömu fólki. Það er að flokka og keyra með ruslið út á flokkunarstöðvar og svona en á mínu heimili nú horfum við nú helst í að það draga úr matarsóun og svona bara temja okkur bara meðvitund í þessum málum öllum. Sem að þýðir að það er ekki flokkað plast, gler, málmur, pappír? Nei, það var nefnilega tekið svo ákvörðun á mínu heimili að gera það ekki að meðan var verið að sigla með með allan flokkun, allt þetta flokkadót út úr landinu með tilheyrandi losun koltvísýrings til dæmis og svo var nú lengi vel þannig og í mörg ár voru menn að flokka og setja í endurvinnslustöðvar, flokkunina og kom svo í ljós að það var allt blandað saman og það er ekki þannig lengur. Við á mínu heimili þá flokkum við bæði dósir og svoleiðis og við erum með plasttunnu sem sagt fyrir pappír og svo fyrir annan útgang en endurnýjanlegt að öðru leyti er það ekki. Þorsteinn, hvernig er þetta að unna á sig? Já, sko, á Fljótsdalshéraði er nú sorpflokkun orðin mjög þróuð og hefur byrjað snemma og hefur gengið mjög vel og við tökum sjálfsögðu þátt í því á okkar bæ og svo hafa mér nú kannski tekið eftir því í kringum mig að ég hef algjörlega sneitt hjá þeirri verulega lítt umhverfisvænu aðferð að pakka heyinn í plast og reynt að nota á mínu búi eins ódýrar og litlar vélar eins og ég komist upp með. Þannig að það er nú kannski mitt framlag en vissulega þá kostar það töluvert að búa svona í dreifbýli og það er ekki kannski mikið gert í því lengur að jafna þann aðstöðumun við aðra landsmenn. Eva, hvað flokkið þið? Já, það er vissulega rétt eins og hér komið fram að umhverfisvitundin byrjar okkur náttúrulega með okkur sjálfum og heima mér þá er það nú mestmegnis plast og flöskur sem eru flokkaðar en líka það að reyna að koma inn öðru samgöngumátum heldur en bíl þannig að maður reyni að hjóla eða nýta sér strætó þannig að þetta er svona skref fyrir skref og maður er alltaf að bæta sig og verða betri í umhverfismálum. Það er engin moltugerð hérna. Sigurjón, þú ert okkar síðasta von. Já, í moltugerðinni? Já. Nei, það er mikil framþróun og búið að vera og langt síðan að fara að flokka til Skagafirðinum og mjög góð flokkunarstöð þar og maður hefur verið svona alinn upp að henni að einhverju leyti og reynt að gera sitt best í þessum málum en svo tel ég mig vera mjög nýtinn, sparsaman
og reyni svona að fara vel með mat, maður hefur verið alinn upp við það og reyna að fara vel með þau svona verðmæti sem maður hefur undir höndum. Klára matinn. Og það er það sem skiptir máli. Takk fyrir þetta. Þökkum ykkur kærlega fyrir komuna hingað í kvöld en þessum þætti lýkur hér. Við þökkum ykkur fulltrúum flokkana sem sátu fyrir svörum og ykkur sem horfðu heima. Já, og í næstu viku munu framboðin ræða áherslur sínar í utanríkismálum. Já, Ísland og umheimurinn á þriðjudag og fimmtudag. Við minnum á viðamikla kosningaumfjöllun okkar má finna á vefnum ruf.is/x16. Við minnum líka á viðtal við formann Flokks fólksins í forystusætinu klukkan 22:20 núna í kvöld. En við þökkum fyrir í bili. Verið sæl. Verið sæl.